RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un sortido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Aruba batende caba? Despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yena di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor. Paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abrazo. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un soledad. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Ora ta trata di ferfmentu, nos ta stima kolónan briante pa laga nos kas òf negoshi resaltá. Un tiki koló por hasi un gran diferensia. I na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo kas òf negoshi bria, entre otro fèrf, primer, kwashi, roller, baki pa fèrf, tela pa protekshon i hopi mas. Bo proyekto di fèrf ta kuminsá aki. Bishitá un di nos filialnan òf shop online via kooimanbv.com. Pa fèrf i tur otro artíkulo pa bo kas resaltá, ta na Kooiman bo mester ta. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Gane. Loto cinco. Catochi one. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bak den bario kita ta hopi bon pensa, hopi bon hasi, paso barionan ta hopi shushi, dòm a sera anto nos no ta haña chèns pa tira shushi. Hopi hende ta pegá ku nos desperdicio pasobra nan no tin manera di paga pa bai depositá nan sushi mas. Bon step di gobièrnu i laga nos bisa ku nan tin ku bin kuné mas frekuente, e ta yuda e habitantenan no. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba sigur sigur. Aruba shushi nos no ta bai un camina. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Taco Bell ta introduciendo Cheesy Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak, avocado ranch sauce, nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa, mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo dòt kòm. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training y coaching. Bo compania ta start cu Credits. nuts, this one's built for you. The crispy barbecue chicken sandwich comes stacked with melty cheddar, smoky barbecue sauce, crispy onions, and thick strips of bacon riding on a massive crispy chicken fillet, all inside a butter toasted brioche bun. At KFC, we don't do easy, we do it the hard, tasty way. Crunchy that smacks, bacon that over delivers, sauce that drips unapologetically. The crispy barbecue chicken sandwich is all gas, no brakes. For limited time only. KFC, finger licking good. Bo tambe gusta bacon? Bo tambe gusta keshi? Sa. Bo sa cu Wendy's ta duna be. Bacon cheddar. Bacon cheddar lovers, bacon cheddar. Nobo, un tempo limita. Baki be, bak guste. E carni cu cheddar sauce. Balembe, ripite. Hasta bo amiga nan guste. Bacon cheddar. Bacon cheddar lovers, bacon cheddar. Ta na Wendy's. Un tempo limita na Wendy's. Bacon cheddar lovers, ya bo sa. Obvio, ta Wendy's. The Lucky 8 has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our 8 delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta gradisí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi kier akorda bo. Ariba nos restaurantnan den momentonan aki ku ta habrí i ta kla pa sirbi bo. Awor aki, awor aki mes. Bo mes sa. Anto mi kier a kuminsá na kòrda bo ariba Gloria ku ta warda bo den momentonan aki. Gloria t'ei pa bo, Gloria ta warda bo. Bin kome na PF Chang pasobra nan tin e Lucky Eight den momentonan aki. PF Chang tin e Lucky Eight ku ta warda bo. Nan tin happy hour di djaluna pa djabièrnè di tres pa seis. Kimen nan tin cocktailnan den forma eksklusivo. Bo tin tambe e party di e bo por share bo konan tambe di kome i hopi kos mas. Tur esei ta e Lucky Eight ku PF Chang tin pa bo. Pero awor ki mes nan ta habrí bo por bin kome. Meskos Olive Garden ta habrí, Starbucks tambe ta ei for tren pan. Coffee, te, desayuno, nan tei tambe cu lettuce eat, pizza pizza, ice cream. Bo ta haya stay and play pa e muchanan hunga. Ariba bo por mira pelicula. Ayera tabata yen yen cu wega di futbol tambe di Corsou cu a empata cu Trinidad. Ke men ta hopi cos tin y abo por pasa awor aki na Gloria pasobra ya caba nan ta warda bo. Taco Bell, sabroso, soft taco, hard taco, ta warda riba bo. Bo mesa, nan tei pa bo cu Taco Bell. Taco Bell kier acorda bo cu. Taco Bell kier a corda bo cu awor aki nan tin e platonan cu a caba di yega pa abo saborea. Por ehempel bo ta haya The Heat Has Landed, abo dushi abo, e sabroso e taco tambe, cu ariba Taco Tuesday nan tin taco sabroso pa abo. Tambe bo ta haya Volcano Fries, un legendario plato cu nan tin di hopi tempo, masha dushi mes. Nan tin tambe esun aki tambe chalupa, tur esaki bo ta haya. Na Volcano Burrito, nan tine pa bo aya na Taco Bell. Pasa un rato na un dje Taco Bellnan, grandi y chikito ta gusta come Taco Bell. E fast food di mas barato esun di mas dushi na Aruba. Aruba tambe, mi kier acorda bo riba Ritz. Ritz tin su special awor aki. Pasa na Ritz, shownan. Pasa na Ritz, pasobra Ritz tin su special ta warda bo na es momentonan aki. Si, Ritz ta ei pa bo, anto bo ta haya bo cuminda awor aki na Ritz. Y Ritz ta keda. E ta keda na e Ritz ta keda na Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz LG Smith Boulevard, Ritz ta Bubali. Anto na e momentonan aki bo bai buska bo special awor aki na Ritz, nan tin lasaña di galiña, carni stoba, pabellon, hira den siboyo, tur esei ta loke bo por haya awe na Ritz. Pasa ta Ritz, nan ta warda bo den momentonan aki. Ritz ta ei pa bo. Tambe Aruba kier a korda bo riba Red Fish, bo kier piska, bo kier sopi, awel nan ta warda bo na Red Fish. Bin kome un filet di piska, kalko krioyo, sopi, Red Fish ta habri awor aki riba Sasaki pa bo bin kome un bon piska. Aroneis Food Express den Lifeng, djesun florin ku sinkuenta sen, bo kuminda ta warda bo, bo dilanti nan ta sake. Bin buska bo kuminda woki na Aroneis den Lifeng. Den Kaya Betico Cruz. Wendy's tin su desayuno fo'i tren pan shetor, awoki tambe nan tin nan sandwich. Pasa un rato na Wendy's, buska loke bo ta desea di kome, galiña, bo ta haya salada, sandwich, tur esei bo ta haya i kòrda riba e bacon cheddar lover tambe ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. E ta keda den Emmastraat, skina Ranchostraat. Pasa un rato, bin kome bo kuminda. na Kowloon Restaurant. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon Restaurant. Kowloon Restaurant ta warda riba abo na es momentonan aki pa abo pasa saborea bo cuminda den nos dining room of yama pidi pa hiba. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino, anto nan tin nan special tambe merdia y nan tin nan menu regular pa abo pasa saborea bo pisca. Subway, eat fresh eat healthy, esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla i tur kaminda tin un Subway serka di bo. Eat fresh eat healthy, dal bo wrap, bo salada i bo sòp. Kafé Marilí, kuminda stobá, nèt despues dje retòndo pasando Santana nan di playa, na bo man drechi pa bo kuminda stobá, kabrito, karni stobá, etc. Marina Pirata ta habri awe, sí, nan ta habri awe for di. 6 or di atardi pa bo disfruta di un piská ke baha di solo riba e pir rondoná di piská. Esei ta Marina Pirata. Tremendo five star soup, tremendo kuminda, kalko tur kon nan tin pa bo prepará pa bo pasa saboriá. Aruba su loteria ta keda parti plaka ku bon. E loto di dia, loto di dia ta para na 60 mil, dos florin bo por gané. Loto 5, 170 mil ku kuater florin bo por gané. Mini Mega Plus pa djabièrnè awo, 440 mil ku shete florin abo por gané. Esei ta Aruba su loteria. Kòrda riba Marichi Printing. Marichi Printing, abo tin un evento, bo tin un aktividat, òf bo tin un grupo di hende ku ta den un algo grandi, awel e ora ei un konferensia, bai print shirt. Pa boso keda nechi, representá un kaminata, un run, kiko ta? Bin, bin, bin na Marichi Printing, pasobra nos tin tur kolor di shirt, tur size di shirt, kantidat ku bo ke i nos ta print loke ku bo ke. Esei ta na Marichi Printing, 586 8989. Tambe Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Bin kome dushi, un special ku nan tin pa bo merdia. Nan ta abri ocho or ku desayuno, kofi tremendo i Tambe awor merdia nan tin cuminda cayente, nan ta prepara un special pa bo. Bin come dushi aya na Eden Garden na Piedra Plat cu ta warda ariba abo. Djadomingo tambe nan ta habri. Despues misa, drop in un rato bin come dushi aya na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, bo tin gana di haci ehercicio pa asina bo curpa ta fit fit pa fin di aña, pañanan keda bo nechi? Awel bay bay Hardcore Fitness Center. E ta keda na Cerro Blanco, Cerro Blanco. Eynan e ta keda. Anto bo por bin train di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi. Tin espasio pa bo bin train den nos den nos gym. Pasa na Hardcore. Bingo Aruba, tur djadumingo bo por hunga bingo. Sinku dja tardi bingo ta kuminsá. Anto kumpra bo karchi bingo. Promé ku wek di bingo nos ta saka bolanan di suerte. Nos a saka bola di suerte. Anto ora bo gana ku a bola di suerte den bo bolanan ganadó, bo ta haya extra plaka riba bo premio. Tambe Bingo Aruba kier a informa bo, kier a informa bo ku djaweps shetor via bo telefon tambe bo por hunga bo bingo i gana plaka. Hopi plaka hende ta gana hungando bingo sanamente na nan kas unda ku ta. Serbes Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal. Tapa Kòrá, e serbes ku tur hende ta gusta. Pringles ta e potato chips tambe sabroso ku awor aki ta bin ku diferente sabor nobo den tur supermarket bo ta haya Pringles. Kòrda riba bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, e dog chow p'e kachó, Fresques p'e pushi. E puppy chow tambe t'ei. Tur esei ta kumindanan di Purina. Bo maskota meresé di biba bon. Kòrda riba Prolift. Bo mester di forklifter, pallet jack, no ta problema, pasobra nan t'ei pa bo ku nan showroom den Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger, bo por hasi nan pa kolesteròl, chèk triglicerides, tèst di suker pa prevení diabetes, tur esei ta posibel na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Corda tambe ariba Molen, ambiente den siman, ambiente, ambiente den siman te cu tres or y den fin di siman te cu cinco or, seis or. Pafo tin un truck na Molen caminda bo por come cumindanan sabroso tambe. Aruba corda riba Food Fit y Birkenstock. Food Fit y Birkenstock ta warda riba abo pa asina abo por. E buska bo slof, bo sandalianan konfortabel pa bo pia. Andy Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard ta situá i tambe kòrda riba Backstage Salon. Bo ke hasi bo bo pia? Awèl, bin serka nos. Atenshon pa bo pia, atenshon pa bo man, pa bo kurpa kompleto, facial, tur esei nos por hasi pa bo na Backstage Salon. Aruba tambe un rato mi kier a bisa bo mesora un Kentucky Fried Chicken ta warda riba bo. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Corda riba e Spooky Box. Spooky Box, bo mes sa, nan tei pa bo tur djamars, pero tambe bo tin e Saucy Strips. Saucy Strips ku awor aki tei pa e pueblo dje Aruba, 24 cincuenta. Bo ta haya tambe di 19 cincuenta, tres pida ku batata i refresco. Tur esei, un kos kompleto ta loke nan tin pa bo. P'esei pasa i bishita Un di e Kentuckynan ku tin awor aki rònt ariba nos isla. Finger licking good. La Moderna pa kus di pueblo. Paña pa henter famia. Pasa La Moderna kumpra paña pa bo yu. Paña pa bo mes. Pa papa, pa mama, pa adulto, pa mucha. Yega serka nos. Sapato pa mucha, sapato pa adulto. Tur ta obtenibel. Karson nechi pa bo bai sali ku bo kamisa, ku bo dashi, bo pechi portuguesinan ku bo ta wak riba e pantaya. Tambe bo ta haña sombré. Bin pasa serka nos un rato. Aya na La Moderna cu ta e pacus di e pueblo di Aruba. Tur hende ta drenta y sali bon bisti cu pañanan di La Moderna caminda chipi chipi tene. Do It Center y Super Do It Center. Materialnan cu bo ta buscando pa. Carpinteria, bo plywood, bo biga, bo lata, tur ta obtenibel aya na Do It Center. Nos ta warda bo, nos tin pego, nos tin garetia, nos tin tur loke bo mester pasobra nan ta ei pa bo pa asina yuda bo cu e loke bo mester pa bo trabou di carpinteria. Tambe, corda nos tin tur material pa instalacion di coriente. Na Super Do It Center tin un supermarket, bin shop, carni, fruta, berdura, pan fresco cu nos mesun bakery ta traha, bolo, nos tin beleg corta fresco I tambe nos tin un sekshon di paña manera bo drenta Super Do It Center. Nos ta warda riba bo. Wington Home Center ta kla pa muebla bo kas pa fin di aña. Bin seka nos, paga poko poko sin interes. Nos no ta kobra interes. Layaway plan, paga poko poko. Seti sala, seti komedó, kashi, tur kos nos tin pa bo aya na Wington Home Center. I pa bo kas, pa bo bar i restaurant, nos tin tur tipo di glas, pa bo kushná tur tipo di weya, tur tipo di tayó. Bin seka nos na Wington. Nos ta ei pa bo. Ku tur kos ku bo mester pa bo kas, kòrtinanan pa baño, kòrtinanan pa bo bentana di kas, spil, kuadra, yega! Nos tin barnan di quartz, stone, marmer òf granit, tur esei ta optenibel na Wing Tun Home Center. Cool Squad, San Nicolas a ta situá tene. Cool Squad ta na San Nicolas i nan tin e airconan nobo. Un aux ta un airco perfecto di double condenser pa fria bo kamber zuiver zuiver. Bin buska di bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Candle oil, e miho azeta, e butter corá, tapa preto, den tur supermarket bo ta haya Candle oil. Candle oil ta ei pa bo. Corda tambe riba Bequi Lottery. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra, sorteo di diario y Super Four Ta di Bequi Lottery. Cumpra bo numbernan na Bequi Lottery. Ecotec, e bakinan grandi pa haci limpieza rond di cas. Mi kier acorda bo mesora cu awor aki nan tin un special. Nan tin un special di Trick or Treat. Si, Trick or Treat special di Ecotec. Anto e ta lo siguiente, Trick or Treat rond di cas limpi limpi. Keda tres dia cu e baki, oferta solamente Pa residencial, dies yarda treshen florin, diescinco yarda treshen nobenta florin, binti yarda cuatershenti nobenta florin. Esey ta e baki, e bakinan di Ecotec. P'asina abo por haci e limpieza necesario rond di cas pa fin di aña. Probecha di e trick or treat di Ecotec, baki di binti yarda pa kuatsha i nobenta, diesinku yarda pa tresha i nobenta i tambe di dies yarda pa treshen florin. Kòrda bon ta grafvuil, kashi, korchon, mesa, stul, frishider, stof, etc. Ta loke bo por benta den e baki di Ecotec. Probecha pa e loke ta e e trick or treat di Ecotec, Mister Bucket bo por yam'é sinku nuebe kuater 37 57 5 9 4 37 57 Esei ta e number di telefon. Um, Auto kart di bo autonan eléktriko Autonan ven di carga, ven di pasahero, electrico of gasolin, nos tin nos tin pickupnan double cab, nos tin autonan sedan, pasa un rato busca bo auto nobo na All To Car awe. Bin, nos ta cere deal mesora pa bo. Y campeon cu tey pa bo cu pisca, mochi di pargo, mochi di dorao, nan tin pa bo tambe e pisca cora di plato y hopi mas ta loke nan ta ofrece e comunidad di Aruba na e pisca. E filet di pisca, si bon ke tende di weso di pisca, e filet tambe t'ey. Al estilo di steak, pero di pisca. Tambe bo ta haya brazi, picuda, siboyo pica tempera den su boter, banana pa bo hasa, bo ta haya frionan sabroso, mainta tren pan, pastechi, kroket, hamburger, hebenek, masha dushi mes. Tur esey ta warda bo aya na Campeon Self Service. E pan dushi crioyo tambe t'ey. Bin, nos ta warda bo na Campeon. Smart Systems tin bo alarma pa bo. Sistema di alarma nos ta instalá, patruyanan riba kaya, nos tin smoke detector. Tur esei ta servisio ku nos ta duna abo pa bo biba sigur i trankil den bo kas òf den bo negoshi ku Smart Systems Security. OxyPlus tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida ku OxyPlus. Kontrolá bo suku, kontrolá bo kolesteròl, kontrolá bo triglicerides, tur esei i asta e ta na bo e E forsa pa bo tene bo grip leu. Y cumprando na Botica Santa Ana, bo tin chance di gana Breakfast for Two tambe. Kooyman! Bo ta buskando material di konstrukshon pa arma bo kas paden i pafó? Pasa Kooiman mesora. Nos tin tambe un sekshon di finansiamentu kaminda ku plaka kaba ku bo den pito final di trahamentu di bo kas. Bin serka nos. Nos ta ei pa yuda bo mesora pa finansiá e material i bo ta paga poko poko i kaba ku bo kas pa fin di aña bo ta bon bibá den bo hogar. Esei ta ku Kooiman ku ta habrí di sheto di mainta te ku sheto di anochi djadomingo nuebe pa dos. Verf bo kas. Nos tin e verf ku bo bo ta buskando di diferente koló. Airtec, airco nobo, den playa bo ta haye, pasa Airtec mesora, 529 florin, bo ta haya bo airco na Airtec. Tuma contacto cu nan, 583 9944, nan ta bin deliver e airco pa bo sin problema. Esey ta Airtec cu ta keda na Curiestraat 2, patras di Arcoiris Kleuterschool. Apex ta keda na Barcadera, nan ta warda bo, bo ta bezig cu trabou di construction, cement nos tin pa bende bo, nos tin bloki, paver, santo, Tur kos nos tin pa bo aya na Apex ku ta keda na Barcadera. Tambe Post Aruba NV tin servisio korporativo pa bo kompania, bode i kurir. Yama nos awe, 592 0804, laga nos hasi e trabou di bode ku kurir pa bo. Hiba bo kartanan di bo kompania, entregá nan, hasi respondi pa bo. Tur esei ta parti dje trabou ku Post Aruba NV ta hasi pa bo. Blossoms Restaurant tambe ta ei pa bo. Blossoms, Blossoms, 586. 3388 Bin come dushi aya na South Beach. Nan ta cushina bo dilanti. E mesa di tempeñaki t'ey pa bo. Nan ta cushina y entretene bo. Basi aña, invita bo hendenan. Ban come dushi aya na Blossoms Restaurant cu ta warda ariba bo. Un seis cinco ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey. Y e proceso pa drecha ta bai mas rápido y esey ta danki na un seis sinku di Forenses. Kòrda bon, A to Z Roof and Home Restorations ta drecha dak, tur tipo di dak. Nos ta traha dak, nos ta kita dak, nos ta drecha tur tipo di dak y tambe hasi trabou di construction si bo ke, bijbouw, renobacion, vloer, lanta muraya, kiko ku bo ke, nos ta handle pa bo. Tuma contacto ku nos, nos tin bon prijs, 741 48 10 Ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa move bo container di un lugar pa otro, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edificio abou, tur esei ta trabounan di Atco Heavy Equipment. Tambe, mi kier recorda bo ariba Office Systems, e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Nan t'ei pa bo cu tur material pa bo administratie, etc. Agenda, Bukinan pa hasi anotashon durante reunion. Nos ta bende bo tambe mobilario di ofisina. E stulnan di sit on desk, entre otro, ta parti di loke nos ta bende. Bin bishita nos un rato na Office Systems Aruba ku ta warda riba abo den Frankrijkstraat. Sinta bon sinta den un stul di sit on desk ku ta kuida bo lomba. Nachiko, sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, sigurá bo bo seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe. Bo por haña den un pakete kompleto. Ora bo ta sigurá bo vehíkulo na Nachiko, bo tin hopi benefisio. Pasobra si bo haña un flat tire, bateria di outo baha, sera yabi den outo, gasolina kaba, ki ora ku ta di dia, Mardugá, mèrdia, anochi, mainta, nan ta yega serka bo. Esei ta ku Nagico. Kòrda tambe riba CarQuest. Bo ta buskando kos pa service bo outo, pa laba bo outo, etcetera. Yama CarQuest awe òf pasa na CarQuest. Bo tapijt, bo kos pa laba outo, tapa di wiel, wiper, taira, bateria, etcetera. Tur ta obtenibel na CarQuest ku ta keda na Piedra Plat. Kòrda riba Fast Ticket en Branch, bo ta buskando ticket pa bo bai biaha, bo ke bai biaha, wèl bai Fast Ticket en Branch buska bo ticket awe. Buska bo ticket awe mes pa asina bo bai biaha trankil. 583 5353 pa mas informashon. Ecogas tin bo bòt di gas chikito, si, nan tin e bòt di gas chikito pa bo. E bòter di gas chikito ta di Ecogas i na Tanki Flip nos tin nos lugar di drive thru i tambe nos tene pa bo aya na San Nicolas. Djis pasa drive thru, nos mester saka e bòter bashí i pone bòter yen pa bo ora bo kaba di paga. I atrobe, kampion ta warda bo ku bo piská bai buska di bo awe. Laga nos ranka sali ku informashonnan pasobra atrobe ayer nos a bisa ku kos ta man'é nan a kumsa ku un koi nan na kuenta di atendé ku atendé ku e problema di di parker. Sentro di siudat. Awèl Awe nan a ranka sali trobe. Daor sa sali boos boos awe. El a Ayer sali. el a aba aba hin aba yene ayer. Pa bo culpa. Ata si ora mina careta pa hala auto. Si ora ta laat, beetje Si laat ora ta eh. laat caba. Ya meneer a skibi bo number, ya bo proces verbal ta mitad skibi caba. I i i nan a takel auto nan tambe. Wak esaki nan ku nan ta mal pará. Bo ta komo bo para riba strepi No, pero ruman, asina tanto. Ora bo sa, despues bo ta un par di hende ta kome, Ey, i kiko? Esaki ta ki. Bo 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 ke kritiká, pero bo bo tin ku komprondé ku tin kos ku por i tin kos ku no por. Anto e ora e yega ora ku nos tin ku kuminsá respetá. I nan ta habié, wak, si nan no tin yabi mes nan ta habié pa nan bai kuné. Esaki ta e problema ku nos tin. I no ta kuestion, anto esei no ta nada, nan ta paga tampoko, no. Nos tin ku kuminsá komprondé ku tin kosnan ku nos tin ku kuminsá respetá. Regla di tráfiko ta un. Awor bo por bisa, ai ta un kos kens, outo mal pará. Mi ta komprondé, pero si e ta mal pará, bo tin ku zòrg pa bo par'é bon. Bai paga bo aru parking trankil. E no ta kosta bo hopi. Si bo tin kos pasa na playa, paga bo konan, atendé bo asuntunan trankil, sin ningun dolor di kabes. Kinan bo ta mira kon awe mainta esaki ta wori, awor, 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 diesunor i mei. Esaki ta ta. Kon nan ta, e hasta kinan nan ta para auto malo. Wak, bo sinti kon nan laga e koki bai, e koki, e koki, nan bisa bo flat, e koki ta kulpa di e mesun gobernantenan. Mesun gobernantenan ta kulpabel di tur e konan aki. Pasobra, nan ta, ora un gobierno ta bin, nan no ta gusta loke esun a hasi, nan ta bira laga e kos bai, anto e kos ta bira un free for all. Anto ora mi yama un free for all, Ta netamente loke mi ta spliká bo aki. Bo a kon e hende aki ta para riba asera, nan ta para blòkia otro. Anto esaki no por, shornan. Bo si un komprondé ku tin regla. Bo tin reibeweis òf bo no tin reibeweis? Ora ku bo laga e kop bai, laga bo man bai, anto e ora bo ta haya free for all, kaminda hende ta para outo ku ta. Ora ku e e e e e e e gobernantenan ta un outo mal pará dilanti ku kolisi, si nan ta kore yama polis pa bin hala e outo òf nò, nan esei ta nos lugá, nan a kohe, e ora si bo ta yama. Awor dikon tur kaminda ora ku pueblo mester di lugá pa para pa shòp, bo ta haya hendenan ku no ta paga òf bo ta haya hendenan ta para outo kon ku ta pa nan bai hasi nan kompras. Outo pa hasi nan, si, pero bo ta mal pará. P'esei tin strepnan. Reglanan di tráfiko pa bo atendé ku nele. I mi ta spera ku e mensahe ku sa bai, no ku e koki ta keda gewoon atrobe aki un par di dia, tur kos ta wòrdu lubidá. Pero mi ta kere Dowers ta basta straight ariba su konan i e lo zòrg pa e tur e outonan aki òf e lo zòrg pa e personal di Aruparking, takelwagen etcetera atendé ku e problemátika aki di mal parkeer i tambe esnan ku no ta paga. Awor aki, nan manera señor Dowers a splika ayera, nos ta kuminsá un proseso. Proseso ta kuminsá move outonan ku ta mal pará. Bo no por rabia zundra woshonan. Bo no por rabia bisa, ah bo, ku nan ta dega. Bo komprendé? Bo no por bisa esei. Pasobra bo ta mal pará. I ta un kaminda di un kuminsá. Kuminsá ku esunnan ku ta mal pará. Despues lo bai over tambe ariba esnan ku no ta paga. Awor aki nan no ta molestiando esnan ku no ta paga. Pasobra ta hopi hende no ta paga pa parker. Ta para nan outonan, anto dor ku no tin sanshon, no tin sanshon òf tin sanshon pero no ta aktua pa ku e sanshon, ta kousa ku e hendenan no ta paga. Pero nan no a kunsei nan. Nan a kuminsá mas bien ariba esnan ku ta fout geparkeerd. Nan a bai, ma mira nan tambe banda di paddock. Polis a yega nan, pari nan, nan a but dos hende. Dos hende, ma bai nan banda banda di luces, bai buska piská pa riba e paddock. So nan yama, e Gregory Pasha yama mi, ma bai hiba ijs pa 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 Juan Carlo Ponson ku Carla. Anto so nan ta riba lama, nan nan a yama mi, nan a bisa mi tin piská, bai benta ijs en juk. Ma bai benta ijs en juk, ma mira e polis yega pari nan. Anto nan a but hendenan ku ta traha e banda. Ounke nan tin nan, semper Aeroparke ta yega bisa nan hala e outo. Nan ta hal'é, pero awor ku e polis a yega paskel, anto nan no ta na bo chèns. Nan ta bisa bo, no, bo ta mal pará, pap, un kayente. Ma mira nan, esei a pasa awor ei, un ora pasá, ku mi tabata di banda, mi tabata di nan banda di kuart pa diesdos, i mi a mira tur esaki tambe. Tambe ta oy mainta, awor ei, diesnor i mei. Esaki ta mandi unda? Esaki ta net pariba di ex botica Kibrahacha. Ah, ok, tras. Den Havenstraat, banda di kas di Helder i nana. Helder. I nana. El kantoor ni e men? Kon ta e metro be Helder? Calaboy. Calaboy, si. Anto e auto nei tur ta mal pará. Tur e auto nei ku ta pará einan ta mal pará i tur ta haya, hendenan ta haya but òf si bo no yega na tempu, bo yega na tempu ta haya bo but, bo ta hala bo auto. Si bo no yega na tempu, nan ta takel bo auto i bo tin ku paga pa e takel. Bo tin ku paga e but ku bo ta haya di polis i i i. Aruba pa warda e pau. I nan ta warda e auto te ora bo paga bo por haya bo bo auto bek. Esaki ta un situashon ku tin awor aki. Ta mira señor ta bini na kareda pa bin kopa ya ta lat kaba i nan tambe tin un pida vak. Ku hendenan ta para nan outo nan den Weststraat. Einan tambe. Pero ban wak, ban kuminsá para bon, move rònt i mi ta kere pa tin espasio pa esnan ku kier paga, ta ora pa kuminsá sanshoná i takel esnan ku no ta paga pa vak. Pasobra mi ta sigur ku e bounan, mi ta kere un 60 pa 70% di e outonan lokal no ta paga. Mi ta mira turistanan ta bai paga. Konstantemente mi ta mira turistanan ta bai na e mashin pa paga, pero e lokalnan no ta paga. Anto e ora ei bo ta kousa ku ku bo ta laga esnan ku kier paga lokal pa kumpra, nan no ta e lugá. Pasobra e lugá ta yen i un vak a wòrdu okupá sin ku nan a paga. Pero bo a wak kiko ta bai pasa awor ku e situashon di e parkeo ku a kuminsá aktua kontra esnan ku ta para malo pa kuminsá i despues ta kuminsá bai over ariba esnan ku no ta paga pa parker vak. Spera ku asina aki tin espasio pa esnan ku kier bin playa pa kumpra tin lugá pa para nan outo. Esei ta. Awe mi kier aprovechá di manda un palabra di pronto rekuperashon na un amigu di nos. Esaki ta mi amigu Tulu i a bai bishitá mi amigo Pete Correa. Pete Correa, konosí komo Truck di Pete, ta pasando den un situashon di salud hopi fastioso i awe tur hende konosé Pete, nan sa kon Pete ta, Pete un gai trankil, Pete un gai di tur hende, alegre. I mi kier aprovechá awe di manda un pronto rekuperashon den nòmber di henter nos staf na mi amigo Pete Correa ku ta skucha i ta mira Enfoke tur dia. Segun mi, mi amigo tambe Williams tambe ta ta bon amigo di dje tur ora e ta bisa mi kon ta ku ku Pete etcetera. Pete tambe ta masha atento tempo ya tur ora e ultimo simannan mes luna pasa E ta constante ta bisa mi, Speed, mi ta bai lama banda di Bushiri, e pier ta malo, e pier no ta bon, nan pa bou di di cura di apa, e pier ta caminda ta hende ta usa, e ta den un estado deplorabel, cada bia ta bira pio, etcetera. E ta masha atento pa loke ta cosa di pabou, pasobra e ta un hende di pabou, y mi kier a desea Piet tur cos bon. Pronto recuperacion. Pronto recuperacion, bo amigo Tulo bishita bo, Tirso Williams tambe cu tur ora Ta bisa mi konta ku bo, pasobra bo tambe tabata huntu kuné na Colombia pa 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 atenshon médiko i mi ta spera tur kos bai bon ku bo, mi amigo Piet Correa, i ku pronto bo ta on bèk riba kaya, manera semper nos a konosé alegre ku tur hende. Aruba, laga nos bai sigui ku otro informenan tambe, Pascal. Den ayera nos no a pas'é, pero mi ke informá bo ku segun e Responsible Tourism Impact Report publiká den rapòrt mensual di Aruba Tourism Authority, apa, pa e luna aki di sèptèmber 2025, ta raportá ku 96% di biaheronan mundial ta mira importansia di turismo responsabel. 80% ta kere ku turismo mester mehorá bida di komunidat lokal, miéntras ku 73% ta ekspresá deseo pa laga un impakto positivo durante nan biahe. Mester menshoná ku solamente 23% ta sinti ku nan a haña sufisiente guia di e industria pa logra esaki. E resultadonan di rapòrt ta mustra tambe ku 74% ta preokupá pa e efekto di kambio klimátiko riba destinashonnan di isla manera Aruba i 66% ta pone akseso na naturalesa komo un faktor prinsipal den selekshon di nan destinashon. E rapòrt ta konfirmá ku turismo responsabel i sostenibel ta un prioridat mundial i Aruba Tourism Authority ta komprometé pa sigui integrá turismo su impakto positivo den su strategia i vishon pa futuro. Durante sèptèmber 2025, Aruba risibí un total di 97.778 turista stay-over, representando un kresementu di 2.6% kompará ku sèptèmber di aña 2024. Ora bon, hopi hende ta keha ku sèptèmber tabata un mal luna. Ata ta bisa bo a bin 97.778 turista, di kual e ta 2.6% mas kompará ku e sèptèmber di aña pasá. Esaki ta un oumento apsoluto di 2.493 bishitante. E oumento mas notabel a bini for di e merkado latinoamerikano, partikularmente Argentina, ku un kresementu di 239.6% i Brazil a krese ku 72.8%. For di Merka, esta Norteamerika i Canada a logra un kresementu fuerte di 14.7%. Pa sèptèmber 2025, 69.9 porshento di bishitante a bini for di Merka, 21.7 porshento for di Latinoamérika, 5.3 porshento for di Europa i 3.1 porshento for di otro region. E kresementu sobresaliente for di Latinoamérika ta prinsipalmente stimulá pa Argentina i Brasil. Europa a mustra un kaida leve. Canada a logra un oumento notabel di yegadanan for di Norteamérika. ATA ta sigui utilisá e plataforma Lighthouse pa monitoreá i analisá e sektor di short-term vacation rentals. Si kompará sèptèmber 2025 ku sèptèmber 2024, e nivel di okupashon promedio a subi, skucha bon, ku 52%. E ADR, e average daily rate, pa sèptèmber 2025 den Short Term Vacation Rental den Boki Pueblo Airbnb ta 280 dòler pa anochi, miéntras ku e ingreso total year to date te ku sèptèmber 2025 pa e sektor aki di Airbnb ta nada mas i nada ménos ku 239.4 mion di dòler, di yanüari pa sèptèmber, nuebe luna, kompará ku 189.5 mion dòler na sèptèmber 2024, ke men 50, 60 mion dòler èkstra a drenta Aruba pa Airbnb. Awor bai puntra na DIMP kuantu drenta e banda òf kuantu esaki a aportá bèk, a trickle down den e ekonomia. Bo no por yama nan pasobra. No, bo por yama nan? No. Ayer nos a pasa un señora a yama nan 27 minuut largu el a keda on hold na DIMP. Nan ta hopi bon den persiguí hende ku nan no gusta, pero nan no nan no tin sufisiente trahadó pa kontestá telefon i nan no ta nan no ta kapas pa kobra tur e negoshonan den e black market ku tin afó pa loke ta turismo. Pero laga si bo ta hòtèl di bia di bia bo ta haña kobransa. Bo ta mira kinan un tabla, si bo por pone tabla pa mi, Ender, e último e short term vacation rentals no, esun ya, esaki bo ta mira, si bo mira okupashon, bo mira huntu ku mi, na aña binti binti 2020 ku ta aña di pandemia, ku praktikamente Aruba ta será, 29% e occupancy rate tabata pa Airbnb òf short term vacation rental. Na 2021, parsialmente tambe nos tabata será, e tabata 44%. Bo ta mira na 2022 ora ku nos a habri bèk, el a kai te ku 37%. Na 2023 el a bira 43%. Na 2024, aña pasá, no ta un kresementu, el a bai na 47% i na 2025, 52%. E ta zona ku e kresementu ta tiki, no ta esei ta e problema. E problema ta ku e dem e e e disponibilidat kada bia ta bira mas. Tur luna mas hende ta kumpra un kas, stranhero, kanades, venezolano, merikano, ta kumpra e kas di rubianonan na dòler. Anto nan ta hasi nan Airbnb. Ke men kada bia e merkado ta krese p'esei e occupancy rate un poke ta krese pasobra kada bia tin mas kamber òf mas kas disponibel. E e ADR na 2020 tabata 165 dòler pa nochi, un averahe ku bo ta paga pa un Airbnb na Aruba na 2020 165 dòler. Na 2021 el a subi na 195 dòler. Na 2022 el a bira 200 dòler. Na 2023 kos ta bon, nos a subi na 245 dòler. Na 2024 aña pasá el a baha un tiki dor di demanda, demasiado kas. Nan a bah'é ku 10 dòler, el a bai di 245 pa 235 dòler. Pero na 2025 la nevera esta full, nos a subié na un suma rèkòrt di 280 dòler pa anochi. Ke bo hür un bo hür bo kas shete dia, kont'é averahe e ta shete be 280 dòler. Pero e ta varia, tin hende ta hopi mas. E entrada ku e short term vacation rental a representá pa Aruba, no pa gobièrnu, general pa Aruba, kuantu plaka drenta di e turista a paga pa hür kas. Na 2020 ta 3.5 mion, na 2021 el a redoblá. Ei bo ta mira kon kada bia ta bin mas. El a redoblá na 7.8 mion. Na 2022 el a subi na 9 mion dòler. Na 2023 el a bai di 9 pa 15 mion dòler. Na 2024 un kaida chikitu na 14 mion dòler i e aña aki, di yanüari pa sèptèmber, apenas nuebe luna, di 14 el a subi na 21 mion dòler. Taki ta pa un bista di e merkado aki ku ainda ta hopi bírgen pasobra ku gobièrnu òf DIMP no ta kapas pa yega na nan i kob i no no kobra nan, no ta papia di kobra nan mal òrdu no. Dis pa nan partisipá i aportá ku loke ta e fair share di gobièrnu, meskos ku hòtèl ta paga, meskos ku tur hende ta paga, abo tambe tin ku paga. I esei e momento aki ainda no ta asina. Ya ku nos a piensa di turismo, probechá pa mi manda un palabra di pabien ainda. Ayer nos a, dor di drukte, el a pasa nos voorbij. Ayer a kumpli aña señora Ronella Cruz, e CEO, Chief Executive Officer, di Aruba Tourism Authority. Nos kier a probechá pa felisit'é. Nos a wara un, sikiera un salu ku bolo, pero nos a ripará ku e, nos no a yega na e gèng. El a bai, tur aña e ta skohe un grupo di hende ku ta bai kome kuné i hopi bia ta hende muhé so. Nos ta privá, nos ta bai, nos ta bai, nos ta bai No, no, denter ku bo si. awe el a manda mi portret kon a bai ayera su lunch, mi di kuné nos ta keda pendiente pa ora e amigonan mag. Ke men ayera ta hendenan speshal. El a bai na Old Fisherman, si ku famia Pimienta babou ya bai na hotel. Hopi bon. Den e strip di su éxito. Awel, esei ta ayera, pero mi ta kere entre awe ku mañan nos mester por yega tur, Speed. Sikiera un app ku ta bisa Tende, e plan. Tende, e, e, Ronella, e, e mes ta prome ku djabiana sigui men, awe of mañan. Ya? Un señal mi ta mandando bo. Un señal de humo. Pabien Pero Ronella pabien, Cruz tur kos i bon. den nomber di bo Sernan kerí, bo tata, bo rumannan ku ta stima bo masha masha hopi mes i tur bo empleadonan, bo amigo, bo amiganan, bo koleganan i henter Aruba ku ta pendiente di bo pasobra bo ta na kabes di e Aruba Tourism Authority ku obviamente ta karga nos ekonomia aki na Aruba. Nos ta depende hopi di bo sabiduria, bo vishon i e forma kon bo ta kondusí i ta e polis di trafiko den turismo pa Make sure ku tur kos ta bai nèchi i tur e instansianan enbolbí ta manehá di akuerdo ku e vishon. Manera ku nos ta bisa wori, papiando di un turismo responsabel, kende ku tin balans. I papiando di paskera di tráfiko ke kone, mi mente a dal mesora pasobra tin un un avion, dos avion militar. Un aeroplano. Oh, esei ta un aeroplano, esei ta un komonster ta. Ey, ta spanta hende. E ta Maar wak e keda, e ta keda bula mane, e ta mane verken, E un ta mane verken. intimida. E ta mane Maduro. Vladi, Vladimir Padrino ku su team i tambe eh, Cabello, ke mierda e? Eh, Diosdado. Diosdado Cabello i tambe Nicolás Maduro. E avion aki. bo ta Donald mira- Trump te está saludando desde el cielo. Aha, e hoki si boso saka FJ6 pa tira un bista e banda, pero nan bo ta wak e ruta di radar I ta dos nan ta. Dos nan ta ku ah, Sí. ku nan ta nan ta fuel nan ta fuel otro. E ta un tanker, un dje avion grandi na ese gumi, nan ta fuel otro den a den Pero ni baha. Nan ta baha no. Ta keda den den aire. Den aire nan ta fuel otro i asina eh, por mis bisa ku e e situashon di Venezuela ku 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 eh, no, nan ta hopi cerca si. Nan ta cerca cerca di Venezuela, ke men e radarnan di Venezuela. E bo ta mira ora ku ta avion militar den flight radar, radar nan ta bisa el a sali fe tal kaminda pero e no ta bisa unda e ta bai. Ke men e destinashon not available. Ke men bo no sa si ta baha na Venezuela, na Aruba, na Kòrsou, na Miami, Puerto Rico. Bo no sa, pero bo ta mir'é si ta maniobrá entre Aruba ku Venezuela i nan den e lamá Karibense. Nan di nan ta buska wak e ruta, e ta keda bai bin, bai bin. Parke Nacional de Los Roques, serka di Caracas. E ta bezig ta lur. Bo ta compra tempo di ATV nos a tin un programa ku yama Lori ta lur. Masha tempo sin skucha di Lori Mejir. Un saludo kordial. Awel, e biaha aki Donald Trump ta lur. Awor ku tur e konan aki ta na tur hende por mir'é, ke men hopi nan ke tur hende por mir'é i aki rato mi ke tende e reakshon di Nicolas. E ta bai zundra, e ta yam'é. E ta bai zundra. E ta bai Estoy zundra. aquí, ven a buscarme. En cambio lo ahí. En Miraflores. En Miraflores, espero, aquí te espero. Awel, Nicolás, te están buscando. Mandaron señal de humo a el amigo el Pato Donald para que sepa dónde estás. El Pato Donald. Pelucón, el pelucón, aquí estoy, pelucón. Así le llama Donald Trump, que me dime pelucón. Plenio, vamos a Eh, ahora mi un vista aquí. Shonan tiene aquí. Ayera. Ta ambiente na Aruba, ambiente na Kòrsou. Ta tin weganan kaminda Kòrsou. Abawak ambiente na Colombia tambe. Bawak wega in Colombia tambe si. Bawak di Kòrsou si? No, bosnan eh, No se wak Carlos, Carlos Edardo di informa mi kon e score di Kòrsou ta ta. Awel, mi tin Carlos masha Edardo tur a brasa na bandera di Kòrsou. Mi tin El a masha un mi amor tin masha spesial pa Kòrsou. Si, no se ripará. Mi tin masha tempo sin. Tin adrenalina asina pisa ayera pa mira e wega aki. E me ba dal un grito de gol a kai? Sigur, nos tur a bula, celebra y despues e gol di empate kai, Twente keda keto. And it's curled in! Curacao strike first at home. It comes free. Boom! E guy ke manda un gol, bon manda, e bo ta mira ambiente, bo cuanto hende na Gloria ayera nochi mirando e wega aki. Na Aruba nos ta bisa Gloria tabata banana banana ayera, full full. Ambiente bon, bon ambiente. E nan bo ta mira e drumi kasi y e pantaya ta bo dilanti ke men bo ta mira tur detaye di wega y eynan e wega pasa sin problema paso Ala no a prepara e e ko. Se ka nos Ala a prepara dos ora y mei y cinco pa shete ta bisa mi ke ta traha. Imagina. Na bo kas? Si, ta Dedo Lake mester a bin salba patria. Ay no, ta ki esey? Ay, hombre, esa tin. Pero el a cobra, el a cobra? El a cobra 150 florin. 150 A veces cobra back. Aki bo ta mira ambiente, Gion y mi amigo Steve Andreas tabata presente pa asina e canta e himno di Kòrsou, Mama Wak, Mama Wak kon leu nos yega. Gion ta canta y Steve Andreas, e prins di Joyce Bartelsdal y Matthias Bartelsdal ta den bandi. Riba su piano, wak ei, ai, anda yené ku vuurwerk ei. Zona Steve! Kompa! Ambiente kompleto. Den e wave blou ta ta na Kòrsou. E wave blou di Kòrsou tabata ambiente ku Gion tambe ayera. Ke men kos tabata bon mes, bon prepará. Sende, sende, manera ta bisa. 9000 hende den stadion. Pa asina mira e wega aki di serka, Aru, um, sorry, Kòrsou. Kòrsou kontra Trinidad en Tobago. E mi ta kere Kòrsou un hopi bon, Trinidad tambe un hopi bon. I un kos ku bo tin ku kòrda, kòrda bo no por wak wega así ku dedo lek, no? Pasobra e refri ta fout, tur kos. Tur kos e ta zundra e re, ora ku e refri a subi, ya el a bisa ke lo ta gusta i su kara kaba. Ke men, el a kuminsá zundra e refri for e pito inisial. Anto kon Jonathan Lake a komportá su mes? No, Jonathan ta manera esun ku ta duna komentario, no, kada biaha ta bisa, Karchi, karchi mester kai. Sa, sa, esaki ta karchi. Pero af koe mi koe penalti, penalti. Pero Jonathan a splika ku si e, mi mes no ta komprende ful e e reglanan, pero si bo no ta tras di e bala òf bo no tin e bala, bo no por pidi penalti. Pasobra si no ken ku ta tira su kurpa abou den doelgebied, bo mester ta ke bala. Anto nan hak bo e ora ta bira penalti. Pero en todo caso, bo mester, ami ta keda keto pasobra ta dos futbolista di taya mayor ta ta discuti cu otro y mi tata siña mi caminda Florin ta papia djes placa ta keda keto. Ke men mi ta laga nan bringa, pero bon wega, hopi adrenalina, hopi lihé y mi por bisa bo si Speed cu e Kòrsou ta hunga na un nivel cu kalke di ekiponan grandi y esei ta yena mi cu orguyo. Pasobra nos komo parti di Karibe Hulandes, rumannan di Kòrsou, ta p'esei mi ta bisa bo, e kanshon ku Gion a a komponé i a prepará ta un kanshon ku Gion ta bai den profundo, ta bai den bo kurason. E ta bisa, Mama wak unda nos a yega, mama wak kon leu nos a yega i ke tin awa na wowo. Pasobra ken lo a spera un dia Kòrsou ta pará na apenas dos wega leu pa por ta den mundial. Mi ke men anos semper Aruba, Kòrsou, Boneiru ta pará na nivel 148 riba e tabla di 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 kinta mas di FIFA. I awoki nos tin nos rumannan di Kòrsou hopi serka, hopi serka. E ayera si nan a gana nan posishon lo tabata mas favorabel, mas mihó, pero ku nan a empatá, mi a skucha un konferensia di prensa di e entrenador di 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 Kòrsou, advocaat, kaminda ke ta bisa ku no, mi ta hopi kontento ku e empate. Loke ta pone si awor ta ku e siguiente dos weganan mester ta empate òf gana. Bo por pèrdè mas, awor ki ta gana bo tin ku gana i nan ta hunga kontra Bermuda na novèmber aki i despues na Jamaica. Ke men tin dos wega pendiente ke men awor ki nan a bin hunga kontra Kòrsou na Kòrsou, awor Kòrsou debe nan pa bai hunga kontra nan na nan di riba nan pais riba nan isla ku ta Bermuda i despues tambe uno na fin di novèmber ni na Jamaica. Ayera tur hende a bisa nan ta bai, pero mi amigonan mi konosé nan bon. Ora di plania tur ta bai, pero ora yega ora di paga pa bai e ora niun no ta bai. Tur ta keda tera. Tur ta keda tera, tur tin un emergensia. Pero mientras tanto e ambiente tabata bon. Hopi Ke bon. men Gion a canta un cancion di Mama mira uno no sa yega. Pero Mari Baraka ta masha creativo pasobra e segun mi tin un dolo ainda pasobra el a haci sa un cantico yama Padel. Padel. Hunga padel. E cancion, bo sa e cancion? Sí, mi sa e. Loke ora bay Google e cantica, e ora mi a comprende ke tin un doló. Pasobra ora mi bay pop ko, a pop pop un hende ta hunga padel, un hende hungando padel, e ora mi di, ah, ta pesey el a traha e cantica. Pasobra nan ta bisa, tin un dicho ta bisa, donde, kon ta? Donde fuego. Donde hubo fuego, cenizas quedan. Que cenizas quedan. Asina dicho ta? Asina ta? Sí, donde, sí, donde hubo fuego, cenizas quedan. De ora m'a ripará di kon el a bai kanta, e traha un kantika. Ta pa ken anto? El a traha ke pa un hende? Bai Google bo ta wak, bo dal padel ku Gion e kone, bo ta mira despues di ripente, despues di e video di Gion ku su padel, ta aparesé un hende hungando padel. Anto e ora m'a saka mi konklushon, mi di, ah, ta p'esei. El a tira un koi nan, e koi ta, e koi ta den un, den un papiamento krioyo, ta un has el a tira, wak e koi ta pega bek. Ah, mi no a bisa mi ku ta pa Beppy Farles aki. No, no. no, Beppy no ta hunga pa del, e ta hunga pa otro kos. E ta hunga pa del, Beppy ta hunga pa kuil. Dios mío. En todo caso, Gion ta un éxito últimamente y manera Peter señala, e ta hopi creativo. Si e guy aki ta E ta hinka su tempo den no solamente crea y compone cancionnan, pero cu ta bay den profundo. Pascal, mi ta na Corsou, mi a scucha con cu masha tempo na Aruba no tin. Tempo ya den feliz memoria, Johnny Habibe tabata tin e top cuarenta, Ivo Yanes tambe ta tin top cuarenta tambe, Tuja Sabra, tur e cone a muri. Osea, na comienzo tur hende a cuminsa cu yen di smaak, pero ora no, ora, ora ya caba bo ta Forma bo bida, ya e djasabra ta bira sagrado. Bo no ke traha djasabra. Anto, i djadomingo tampoko. Ke men, e ora ei ta tin un na Kòrsou top bintisinko. Skucha radio, top bintisinko. Hermano, segun mi, den e top ei, den e top diesnan, un seis pa shete kantika Gion ta envolví. Sea direkto òf indirekto. Cantan, cantando cu hende, etc. E cantica di Gion, ke men di top, den top dies, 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 ke men di, di te cu top uno, ke men di number uno, e canticanan di Gion ta bati na Corsou. Increibel, brother. Y poco di mi ta den un conversacion cu poco locutor di radio, etc. Diferente di nan di diferente radio emisora y e pregunta ta ken ta e cancion number un aki? Y nan ta bisa ya, Gion. Ne, pero bo por bisa ya Gion paso un tin otro. Ta paso Gion ta bon. E ta produci. Tin hopi banda na Aruba ku pa hopi tempo un produci un kantika. Y esei ta importante. Wak, bo por guste of no, pero bo mester keda produci, keda ta creativo. Y ami ta kere un di cancionnan sigur sigur aki ta Bisé of Pegué. Dos di cancionnan ka pega, pero Bisé. Den mardugá pa pidié. Sí, Bisé. Den un lugar ku no sa toka e músika ei. No, pero no, ta, ta nos ku Dios. Na, pone pa bo tambe. Ta nos ku Dios. Dos cantica m'a pidi, no? Un pa mi, un pa Benny Lee. Porque e lugar sera pa kede den. Un pa mi, un pa Benny Lee, no? Kua pa Benny Luna? No, Benny Lee ta Bótate la bola. Bótate la bola. Un solo pueblo. Pero, Galarraga. Pero esaki ta cantica, pero mi ke abo scucha djis e palabranan na comienzo, pasobra bo a scucha cantica, ma, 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 ma haye riba, riba, eh, eh, riba. Mari, mari para bai den profundidad. No, no, mi no a bai. E kota, ma wak e videoclip. Anto ora e videoclip a caba, ma sigui scroll, Pero anto wak wak a wak e pop video. pop, a pop pop un hende ta hunga padel. Anto mi di, ah, awor mi ta comprende dicon direpente mi amigo Gion a sa un cantica di ba bo ta hunga padel. Scucha e comienzo, djis scucha e comienzo dje palabranan di Gion bo ta comprende unda ke bay. Ta kompa tambe to. Futbolista estelar di banda y casco balada y bringa moza. Mucha sweet y paradera. Onda puta. Mi no conoce bocina. Oh, oh. ¿Qué pasa que con algunos está así junto? Unda bo ta? Esaki ta abo no. Fo'i ki dia bo ta hunga padel? Jesus. Mami, fo'i ki dia Oh, bo bai ta Google hunga rato ki rato, bo ta padel? dal padel con con Aruba, bo ta mira tin un hende hunga padel. Anto bo ta saca bo conclusion mesora. Ta farandulero no sta, el gordo y la flaca. Bo mes sa. E e e e bo sa e programa di farandula cu di yama El Gordo y la Flaca, nan ta saca kesh tur hende. Awel, awe ta dia di di corte. Ora mi di, ah, awor mi a comprende cu e homber aki a manda un haas bek, wasi e juffrouw cu ta hunga padel ta pega bek. Pero laga nos bai continua cu otro informe. Ora mi topa Gion, pasobra nos tin un chat group, no? Gion tambe ta den. Nos, e ta den, e ta den, si, e ta den. E ta na Kòrsou mi kere ainda. Mi sa Ainda na Kòrsou. Kòrsou ku Boneiru ta manera Hotel California. Bo por. Gion, si bo ke hunga padel, bo ta bai na Saliña, ei banda tin un lugá masha nèchi trahá. Anto skibi grandi, padel. Bo tambe por hunga padel. Promé mi ta sa ki ta padel, no? E ta masha popular. Ah, mi ta sa, ora bo manda Gley, Gley, splica mi un cosa. Ma kero Atari si ki, atari si, atari si ki bo yama Joanne Arends, e ta, e ta ku e telefon. E ta hunga padel? E ta hunga padel. Ah, wel. Ke men. Ah, wel, ora bo, ora bo ko, mi di ku Bo amiga tambe ta hunga padel, Lalo. Tambe hunga padel? Tambe ta participa den padel. Ta nos son ta hunga padel, pasei nan tur tin curva nechi, nos so ta E nos sun ta e baka mahos, nan. nos ta e baka nan. Pasobra nos ta hunga padel. Pero, ora mi di ku Gley, Gley, splica mi un koki, kiko ta padel? E ora di komi, pasobra ami tin kari deportista, bo ta wak mi ke ta sumo wrestler mi ta. Anto mi di kuné, pasobra Nelo di bèrdat yama nos sumo wrestler. Sumo wrestler. Pasobra ke mi di, e mester pantaya grandi pa wak nos tempu di Tin hopi hende ta, protesta. tin hopi hende ta fòlg ki bo ta bisa nos. Ami no ta komprendé mi ki bo ta bisa. Awor mi a kuminsá komprendé den ki rumbo bo ta bai. Mi meta bai busk'é pa bo mustra bo ki rato di, dikon e hòmber traha e kantiga. Awor nan a manda un WhatsApp bisa, i pa kolmo wikènt pasá tur dos ta na Boneiru, ke kasualidat. Ke kasualidat. Pero por ta na Boneiru, padel na Boneiru. Na Boneiru tambe tin padel. Ke na bai hunga padel na Bonaire. Na Bonaire. Ya bo Serka sa. Elvis chinga shuna ya. Ba traha un sopi pa e homber. Elvis kòrda traha un bon sopi pa nos amigo Gion. Un sopi di marisco pa Gion. Anto ke funchi mane bo so por hala i despues bo ta hinka keshi den dje. Pasobra un bia ayera mi selebrá na Aruba, pero no ta nada. Nos ta warda bo yegada, wardando bo yegada, pasobra e kushina. Tei, no bo no. Ta warda bo pa bo prepara e I ora bo sopi. tei, e ora nos mag tei. Ke men si bo no tei, nos un tei Na tampoco. Esmeralda tin un kushina pa bo traha. No, Jesús, Esmeralda ta long gone, ruman. Jesús ta no. No, ta nobo, kas nobo. Kas nobo ke men. Nos ta warda pa nos amigo Elvis bin Aruba, nos ta bai kuné. Pero laga nos bai sigui ku otro informe kaminda mi kier informa bo ku e luga di charla di glaucoma, e luga di charla di glaucoma a Aruba Lions kambia. Club. Di Aruba Lions Club. El a kambia. Atencion! Tur esnan ku ke bai e charla di glaucoma di Aruba Lions Club, mi kier informa bo ku e luga a kambia. E ta bai awor aki na Xavier University den Santa Helenastraat. E dia i orario ta keda meskos. Esta awe djesinku di oktober. Atencion! Awe djesinku di oktober, shetor pa nuebor. E charla di glaucoma tin di haber ku bista. Awe el a muda di e oficina di Aruba Lions Club den Eagle pa Xavier University den Santa Helenastraat. Pone masha atencion. Dicon el a cambia? Pasobra na momento cu nan a bin aki nan cerca nos, cu nos a haci un entrevista, nan telefon a bira cayente te cu e lugar di Lions Club a bira chikito. Anto nan mester un lugar mas espacioso y E ta bai tuma lugar na Xavier University pasobra e problema di glaucoma por ta por ta mi ta kere hendenan di Aruba Lions menos sa no pero problema di bista na Aruba ta alarmante hopi alarmante pesey mi ta kere na momento ku nos a pase y audiencia ku nos tin a pone ku e hendenan a reacciona positivamente principalmente hendenan ya caba di un edad respeta Mas grandi ku nos, ku tin problema ku bista entre otro, nan e ora ei a disidí e ora ei di registrá i el a bira asina hopi ku nan mester a kambia lugá. P'esei awe mi ta ripití, nos amigunan di Aruba Lions, ok, e leonnan, ta tene un charla di glaucoma, ku ta ber ku bista, bo ta bon biní. Anto e number di telefon pa registrá via WhatsApp òf bèl ta sinku seis shete, tres kuater tres shete. Mi ta ripití, sinku seis shete, tres kuater tres shete. Abo ta bon bini tambe pa bo tei den e charla di glaucoma ku ta presentá pa dòkter Garces i ta hopi entusiasmá pa por duna e charla aki i abo tambe ta bon bini. Wak pa bo no pèrdè e charla aki. Tambe Mi ker a bisa bo ku papiando di bista, shownan dia di garoti. Nos hendenan di Favi tabata riba kaya. Mi koleganan aki na bintikuater ora tambe a bai kaya pa asina kubri e dia spesial aki. Entre otro mi amigo Ala Delorme ku a pasa komo un persona visualmente inkapasitá pa asina e por a krusa I wak si e chauffeurnan ta para p'e. Pasobra esei ta ko. E ko ke tin su triki no. I tin biaha hopi chauffeur no sa. Na momento ku un hende ku problema visual ta kana, e ta lanta su garoti pa asina bo mira ku bo tin ku para. Anto pa Duna un chèns pa e por duna pasa. un chèns pa e pasa. Anto bo ta dal dos pito, pip pip, e sa ku bo ta pará, e ta krusa. Ke men tur e kone ta kone ku ta importante tin biaha, bo no lubidá. Pasobra nan tambe ta hendenan ku por move tin biaha ariba nan mes. Manera mi ta mira famianan de Cuba ku ta move nan so ta move riba kaya, hasta ku un di nan ku su kitara riba su lomba, etcetera, pa entretené den sierto áreanan den playa. Ke men e e e awe nos tabata tei pa asina nos tabata tei pa asina kubri e momento spesial aki. E biaha aki nan no a bai banda di Linear Park, e biaha aki nan tabata den e área dilanti waf krusero. Einan nan kaminda tabata ta i nos kolega Alaa de Lorbe tabata tei huntu ku nos koleganan pa hasi e kobertura aki. Awe, un dia special, dia diesinco di october ta dia di limitacion, dia di garoti. Pa tur esnan cu nan bida cambia pa un of otro motibo, nan tin un otro bida. Y ta pidi cooperacion di parti henter e pueblo, e comunidad completo. Den situacion awe mes, Matopami ta haci manera un di nan pa nos sinti kon e komunidat ta koperá ku nos. Laga nos wak un tiki di kiko nan ta selebrá awe dia diesinko di òktober. Garoti su a wordo introduci na mundo enter na aña diesnuebe binti, dus y despues di esey mas tante den parti di London na aña diesnuebe 32 el a haya su reconocemento y a cuminsa wordo wordo usa e tempo ey. El a cuminsa bao di e nomber di The White Cane Movement. Anto di e tempo ey a caba na London e intencion ta tabata pa e garoti aki temponan e tata blanco cu e intencion pa persona por crusa caya cuni. Dus temponan ey no ta tin trafico manera awo pero toch tabata tin trafico suficiente cu ta crea un peligro pa un persona cu no por mira. Nos di Favi ya caba ta existi pa 51 aña, dus esey ke men cu Favi ta celebrando ya caba dia di garoti pa 51 aña. Tur aña nos ta sali mobilisa di e temponan aya te cu awo el a cambia, trafico a aumenta, bo tin awor aki no solamente e autonan pero bo tin bikes, bo tin brommer, bo tin diferente otro tipo di ya personanan cu ta haci uso di trafico. Dus p'esey e parti di concientisa den trafico ta keda importante pa Favi sigui haci tur aña. Ok, actualmente Favi tin den total 475 persona registra. Di e 475, por lo menos mitá di dje ta hasi uso di un garoti den nan bida diario, sea den tráfiko, pero tambe por ta pa bai keiro. P'esei nos ta focus bèrdat awe den tráfiko, pero eigenlijk e garoti no ta solamente den uso den bida partikular, den bida diario. Imaginá bo na trabou, imaginá bo na skol, den un tienda. Dus unda ku por ta? Universal bo por usa. Sigur ku si. Ta p'esei awe maita nos di Favi ta aki ku nos akshon di garoti. E e intenshon ta ora ku un persona tin gana di krusa, un usuario di garoti ta bai krusa, e ta hisa su garoti, e ta zwaie òf e ta un lag'é lan hisa. Esei ta duna e señal na e tráfiko pa para. E momento ku e tráfiko para, e lo tin ku dun'é algun minüt pa asina e persona por sinti su mes sigur, okey, mi por krusa. Dor di duna un pito suave of por ta dor di djos bista crusa numa. E persona lo crusa yega otro banda y esey lo esey ta engelek e e ley pa trafico. Un persona cu tin limitacion di bista por crusa unda ke ta. No mester crusa riba un zebra part claro a nos cu ta mira nos ta usa nos ta purba siña nos clientenan si e puntonan di crusa di zebra part Pero tin kaminda ku no tin zebra pad. I dor di ku nan ku no ta mir'é si nan ta kana nan so, mior nan tin ku apliká e regla di tráfiko debidamente. Bo sa pa aña e ta varia. E aña aki mi por bisa nos ta den un high season. Te ku awoki na ougùstùs, si mi no ta erá, nos tin riba kuarenta persona ku a registrá serka nos. Na final di aña nos por tin un konteo. di kuantu persona a keda kliente, pasobra tin biaha hende ta tin un petishon, pero despues di nos chekeo di bista nos ta bisa ku e persona aki bèrdat tin un problema di bista pero e no ta asina erg ainda ku e mester haya un ayudo di FAVI. Entonces yora nos ta doorverwijzen sea na su oogarts of na su optometrista pasobra tin biaha un bril mes ta lokual ku ta ta tin mester e momento ei. Entonces FAVI ta duna e informashon ei tambe, entonces si un hende ta sinti un tiki duda di su bista e por bin serka nos, nos por duna informashon, nos ta hasi un chekeo di bista i nos por rekomendá bo ki ta e mihó opshon i kaminda pa kana. Den mundialmente problema di bistanan por wòrdu tratá si e wòrdu detektá trempan. Bo sa nos bida a kambia, nos no tin nos bista mas, pero nos ta bib'é sin límite. Si bo mira nos ta kana ku nos garoti blanko strepi kòrá, Esei ke men ku mi ta sinti mi segur, danki na abo pa mi por ta parti di e komunidat. Awe, riba diesinco di oktober, Dia Internacional di Garoti, nos kier a manda un mensahe na e pueblo di Aruba. Please coopera cu e personanan aki. No laga su limitacion limita nan bida. A raporta pa boso, boso amigo y servidor Eduardo Elorbe. Tras di camara nos tin Isaac Amicial. Nos ta e prome den noticia. Masha masha importante pa respeta e parti aki den ku ta participa den nos trafico, esta e peatonnan ku tin un reto ku nan bista, ku ta ciego y como tal nan ta haci uso di nan garoti. Dor nan dal un pito, bisa nan dal bai pasa y pa nan pasa asina aki trankil nan por crusa caya. Mientras tanto, mañan atardi sheto, mañan nochi shetor na edificio di ATIA lo tuma lugar un sesion special di e partido politico Raiz. E ta el a invita siman pasa tabata señor Luciano Meliar a papia riba aspectonan constitucional den gobernacion y e hala aki cu ta promove bon gobernacion di e partido Raiz tur siman tur djaweps tin un sesion. Entonces e siman aki e sesion ta e rol di prensa y politica y pa mañan shetor na edificio di ATIA el a invita Tito Laclay di Noticia Cla y bo amigo servidor aki di 24 ora dot com. Nos lo bay trece padilanti e aspectonan caminda unda prensa y politica ta topa otro na cua cruzada y con e relacion aki tabata, con e ta y con e lo ta. Manera cu e mundo aki ta innovando, inteligencia artificial, innovacion, etcetera. Por ehempel, si antes bo mester a warda anochi pa bo los un bom pa bo mand'é pa corant pa e ta front page mañan, awendia corant ta menos relevante compara cu binti aña pasa. Y awoki en bes cu bo tin cu bay anochi bay seca Mi amigo Nilton Laclay kombersá kuné, wak e pone e notisia front page pa bo pa e hala atenshon. Awendia bo mester ta kinan si ka Maritza Maduro òf si ka Gleison Mateus pa make sure ku e por sali lihe riba bintikuater ora dòt kòm. Òf sa ke ku un ku un notifikashon por ehèmpel. Mira kon e konnan e desaroyo bai den politika, den prensa etsetera i Tito lo trese su parti di su experiencia y ami lo trece mi experiencia no solamente den e parti periodistico pero di relacion di publico, experiencia den pasado y mira con e ta awe pa loke ta presente. Mayan Shetor, segun mi entrada ta gratis na edificio di ATIA. Segun mi bo ta lo ta bon pa bo reserva of bo inscribi pa nan sa cuanto hende ta bin, pero ta bale la pena. Esaki nada te ber cu politica, ke men bo no mester ta votador etcetera. Mi ta contento cu e partidonan politico, ta pesey mi ke participa, nan a pidi mi, mi bisa nan mi ta bin. Partido mep tin su hala di informacion y di educacion. Den politica tin diferente, segun mi tin un ku yama Fundacion Nel Oduber, segun mi tin un hende muhe ku yama señora Grace Bareño den partido mep, segun si mi no ta ekiboká tin un Cesar Terzano tambe si mi no ta ekiboká, partido avp tin Fundacion Mito Cruz, Fundacion Digna Raclay Herrera, Fesca ta entidadnan y awoki den partido Raiz tambe, partido relativamente nobo pero ku tin awoki un hala di pa promove bon gobernacion y nan ta pasa casonan di exito cu nan me pasa door di dje, casonan di fracaso, pasobra den tur partido tin conan bon. E tin erornan tambe menos bon y con pa no ripiti nan of con pa haci uso di e storianan di exito pa promove pa futuro y pa hendenan cu kisas hobennan of personanan cu tin afinidad politico, kisas ke subi un lista politico, ke ser reconoci mas cu kico ta politic, kico ta politica y lo papia riba cada djaweps tin un topico, tin diferente, ma como den Miguel Manzur tambe lo ta un di e oradornan den e simannan cu ta bin, pero Spesífikamente mañan djaweps ta bai toka e aspekto di prensa i polítika. Manera ta konosí den pasado, ora bo bira polítiko kasi bo a bira periodista. So bo mester ku skibi bo artíkulo i ser polítiko den pasado ta nifiká bo tin ku skibi press release manda pa korant òf na modo di bisa yena korant. Awendia no ta funshoná asina mas. Klaro, ainda tin un relashon entre prensa ku polítika, pero e relashon ta kompletamente diferente i tin mas aspekto ta hunga un ròl si un polítiko ta Exitoso of no, e tin ta ber cu prensa, pero sigur sigur no cu press release. A bira unor mas 25 minuut akinan den studio. Zonan, ban midi troncon di pali matanan. Esaki ta loke gobierno na momentonan aki kier, con ta bisa? Promove. Promove, etcetera, etcetera. Pero den un ambiente familiar. Esei ta e intencion. Anto awe nos tin un mensahe pa bo tambe. Ki tur ta loke gobierno ke promove ariba loke ta e troncon di pali matanan. Nan ke saka e muchanan pa nan tambe sali hunto ku nan mayornan i i i no sinta paden so hunga riba telefon e koni. Kara un tiki mas den naturalesa. Tur esei ta parti di loke gobièrnu ke promové. A tiki pa bo. Vakansi di oktober ta yegando. Ban yuda Aruba su naturalesa hunto cu mami, papi, tanchi, ompi, welo, wela. Ban midi troncon di pali matanan. Ki bo mester haci? Sali den naturalesa, den mondi, parke of hasta den bario y busca pali matanan. Cada mata cu bo topa, saca potret. Potret di blachi, di fruta y di fule mata. Con? Usando un sinta di midi of un kabuya di un meter i mei. Midi e tronkon for di suela te 150 sèntimeter haltu. Brasa e tronkon i midi kon hanchu e gordura di e mata ta. Finalmente, usa bo sèl pa scan e QR code of e link den e poster. Yena e enkuesta ku tur e informashon, subi bo potretnan i e midimentunan. Tur mata ku bo registrá ta konta. Mas mata bo registrá, mas chèns bo tin di gana un premio. Registrá e matanan entre dies i diesnuebe di òktober binti 25. Partisipá, stima nos naturalesa i gana! Esei ta un un algo nobo ku gobierno a introdusí pa un tiki mas laga famianan sali huntu bai kana den naturalesa i hopi kos mas. Prome ku mi bai den e siguiente pida item ku mi tin kinan mi kier akorda bo si ku ainda Oxygen Cocktail Lunch te ku dos ora i mei ta invita bo pa bo bin lunch. Nan tin awe djaranson pechu di galiña hasá den sous di mushroom ku aros blanku, salada i lechuga i banana. Tambe pasta alfredo ku pan. Tur esei bo por haya na Oxygen Cocktail Lounge ku ta keda na Wayaca. Bin awoki bin lunch, pechi galiña hasá den sous di mushroom, aros blanku, salada, pasta alfredo ku pan. Tambe mañan djaweps nan tin steak di karni enseboyado ku aros blanku òf moro, banana hasá i tambe higra enseboyado i sancocho ku side choice di funchi òf pan. Esei ta mañan djaweps. Steak ku karni den siboyo, higra tambe den siboyo, sancocho. Pero awe na tin pechi galiña. Oxygen Cocktail Lounge ta shen meter pariba di e post di ambulans na Wayaca. Seitar ta corda bo cu dia 20 pa 24 di october nan tin e Digital Week, Seitar Digital Week cu entrada gratis. Bin pa bo siña hopi mas ariba loke ta diferente desaroyonan nobo riba e mundu aki. P'esei no lubida. I e Feria Colombiano tambe ta on di dies or di mainta pa dies or di anochi na Club Chines. Bin einan para bo auto, bin cana i mira ki tur tin pa abo. ku ta buskando konan pa bo kas etcetera, instrument ku e hunga, delaste un kos nan tin pa bo aya na e feria Colombiano ku ta on den momentonan aki na Club Chines. Nan ta warda ariba bo dies or di mainta pa dies or di anochi, nan ta warda bo e dianan aki prome ku nan bai special price hamaka y hopi kos mas ta loke hunga Weyanan, kos, mashina spesial pa berdura i un kantidat di koma ku nan tin. Bo por kani den trankil, bo ta puntra, nan ta kontestá bo delaste un kos ku nan ku kon nan konan ta traha, etsetera, etsetera. Nan ta warda bo. Seti weya, kitara i hopi kos mas ta loke nan tin pa ofresé e komunidat di Aruba. Laga nos bai kontinuá ku mas informe kaminda ku tambe fada ta bai tin un programa awe i nos ta lòs e awe nuebo di anochi. Nuevo di anochi un e tercer episodio di un serie cu Fada tin na momentonan aki. Fada tin un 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 serie di di programa y esaki ta e tercer episodio. E e e ke abo por wak awe nuebor live ariba e Facebook page y YouTube di 24 ora. Nuebor Fada ta lans'é. Nos ta bai esaki ta djis pa bo sa kiko ta spera bo awe. Tras di cada sonrisa tin un storia cu kisas nunca bo a pensa ni wak. Salud mental ta touch nos tur, nos famia, nos amigonan y nos mes. Mayoria bes nos daily struggles of nos batayanan ta keda scondi, tin ora nos ta papia y tin ora tin un silencio total. Fada su series di documentario basá riba bida real ta trece storianan cu ainda ta duna nos speransa pa mira un luz na final di e tunnel. Hende real, batayanan real, pero mas cu tur cos, fe real. Hunto nos por kibra e silencio y challenge e stigma y descubri cu tin ora, forsa nos ta haye den momentonan di mas vulnerabel. Sera conoci awe cu Verenuska Rincon, un hoben cu nunca ta falta un sonrisa y su energia ta contagioso. Rond di dje, semper bo lo sinti manera e famoso dicho, Here comes sunshine. Apesar di a batayá i ainda den e proseso, Verenuska ta skohe pa keda eduká su mes i skohe pa risibí ayudo. Abo a yega di tende di eating disorder, bo tawata sa ku e kondishon aki ta mas grave ku bo por imaginá? Verenuska su storia ta inspirá i lo eduká bo di un tópiko ku nos no ta skucha di dje tur dia. No tur sonrisa ta nifiká un persona ta 100% okey. Tin ora esaki ta e forma di mas fásil pa nos ser kerinan no nota ku tin algu pasando ku nos. Salud mental no ta un debilidat, e ta parti di ta humano. Si bo ta batayando, sa ku bo no ta bo so, i na e momento ku bo ta skohe pa buska ayudo, esaki ta un señal di fortalesa. Dor di skucha, kompartí i duna soport na otro, nos por kambia e manera ku nos komunidat ta mira salud mental. The story doesn't end here, let's keep the conversation going. Pero ora mi pareha bin bishita mi, ku mi ta drumi, anto ta mi ta lanta fi soño pasobra su dede ta bou mi nanishi pa wak si mi ta breathing. Mi mama ta wak mi, mi mama ta yora. Mi pareha ta wak mi, e ta e ta bira emotional. Ke men bo tei klaba riba 24 ora su Facebook page y YouTube Nuebor pa bo mira mas di episodo number eh, number 3 di nan serie ku nan tin di programa ku Fada ta presentando pa e komunidat di Aruba. Aruba Home Fun Super na Sabaneta pa bou di S Chow ta warda riba bo pasobra e ta un luga ku mane bo drenta e ta un luga full paden moderno nobo yen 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 di koe hunga. Pata pati koe hunga, hopi kos pa kas, hopi kos pa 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 pinta. Bo ta haya tambe e e e tur e karton grandinan aki, bo ta haya desti, bo ta haya koe hunga, kos pa kas, pa kushina, pa bo kachónan, kama, banchi, un kantidat di kos pa bo kachónan, pa bo maskotanan. Pasa bishitá basi aña tambe yen kobela, blas i un kantidat di material. Ke bo ta drenta e lugá ke bo kon bunita di e baki di plastic i hopi kos mas ta loke Home Fun Super na Sabaneta tin pa ofresé. Outonan chikitu pa muchanan hunga, stul pa bai beach. Sí, bo sa ora bo ta bai beach asina aki bo ta sinta kanti awinan, dal bo wenchi ku bo muzik, wak e lamá enanan. Awèl. Tur eseinan tin pa bo aya na Home Fun Super na Sabaneta. Nos ta warda bo, pasa bishita bo, ta wak cuanto cos tin cu abo sigur sigur lo namora di dje. Y e Desti tambe tin nan tambe, e detergente perfecto. Hasta, ey, hasta pul pa bo cacho, pul pa bo mascota. Kumpr'é, bai busk'é, nan tene pa bo aya na Home Fun Super na Sabaneta, ku ta warda ariba bo. I meskos tambe Frito Lay ta kòrda bo ku nan tin un kampaña kompleto na momentunan aki. Frito Lay na tur supermarket bo ta hay'é, anto bo ta scan e e i bo ta kumpra ku kada sinku florin, kada sinku florin bo produkto di Frito Lay na kualke supermerkado na Aruba bo ta scan e QR code ariba e poster òf flyer i subi bo Bo spoki receipt den e portal. Anto e ora bo por gana premionan y esey ta un campaña cu nan tin. Awor aki bo ta haya wireless gaming headphone, gaming keyboard, gaming mouse y un cantidad di cos mas cu nan tin pa ofrece e comunidad di Aruba. Y Aruba, scucha aki, scucha mi aki. Dia 25 di october, di nuebe di mainta pa dos or, ok, 25 di october, Di nuebe di mainta pa dos or e pop-up e pop-up market ta bay tey nuebe di mainta pa dos or na San Nicolas. Plaza Lolita na San Nicolas. E plaza dilanti postkantoor na San Nicolas, kaminda bo ta mira Lolita sinta ayinanan, ta bay tin e pop-up market. Ta bay tin varios bendedó, diesocho bendedó a konfirmá. Lo tin por ehèmpel na benta webo lokal, bèrdura lokal, jus natural, kos dushi, diferente obra di man, artesania i hopi produkto lokal. Sin lubidá E kuminda, mainta bo ta pasa, dal bo Johnny Cake i pa lunch lo tin diferente sopi. E oxtail, skucha bon, ta bai tin dia 25 tambe na e pop-up market na San Nicolas, e oxtail ku moro, e sperep stobá, Pascal, si ku bai. I tambe Ta bai tin un tent pa bo por sinta come y hunga dominó. Adultonan mayor por bin pasa un par di ora dushi den centro di San Nicolas. Lo tin DJ pa pone ambiente y e prome 150 mucha lo haya un raspao y popcorn gratis. Pues por bo sa cu na San Nicolas di nuebe or pa dos or dia 25 di october Nos lo tei na San Nicolas cu e Pop-Up Market pa henter e comunidad di Aruba. Ayacanan di Yaya! Bon busca e ayaka di Yaya ainda, esun cu pica, esun sin pica, sabroso. Ata e number ei, 749 0435. Yam'e, e ta bin trece e ayacanan pa bo. Riba dies, diesinco ayaca, e ta trece nan pa bo sin ningun problema. Laga nos bay continua cu mas informacion den momentonan aki pasobra Pascal ta yena di noticia kinanan um, pa e comunidad di Aruba pasobra habitantenan ta pidi gobernantenan, habitantenan ta pidi gobernantenan atencion. Awel, Rudolf Lezier ta un ciudadano preocupa pasobra fe aña 2022, Tres aña pasá kaba. El a hasi un petishon pa pone verkeersplateau den kaya Frère Alexius. Ei ta Paradijswijk, no? Sí. E kaya ku ta bai direkshon Sepa, EPB. EPB Hato. E ka, bo ta komprende ki momento, ora mi bisa menshoná bo Aventura Snack tambe ku ta di mi primo Eduardo. Men e nan awor ke bira un lugá hopi drùk. Bo ta bai, e ta un, e ta un ader ku bo ta shortcut pa bo yega mas lihé, pa bo no kohe e kaminda di Ponton. Pa bo pega den dos retondenan ku fila largu. Correcto. E retonde di Ponton, ki ora bo bai ta pega? Ta pega. Mainta, merdia, tarde, nochi. Un hende ku sa ta usa e kaminda aki. Bo ta lora pasa dilanti kai Filador bai abou, despues bo ta lora bai stret, kai kai Frère Alexis, bo ta yega, bo ta pasa dilanti Aventura Snack, dilanti Sepa, segun nos amigo Magali Brito, bo ta dal un pito ku hende, bo ta pasa bira otro banda, bo ta saluda Eduardo, bo ta sigui bai, bo ta bo ta saluda mi amigo Ku ta e direktor di skol. Lopes. Si. Bo ta salud'é, bo ta sigui bai. Pasa Koos Veen na Aruba, na Aruba Aloe. Aloe tambe. Bo ta Hey, pasa kubra, Koos! pasa kubra bo Doe de koi la, groetjes. bo koi labaman, bo ta sigui bai, bo ta yega, bo ta pasa na koi otro skol ei? Seke. Seke tambe kaminda bo yuta bo ta bai. Korekto. I despues bo ta sigui, bo ta yega, bo ta kai den skochi Rotondo. di Aruba Bank òf den Elmar bo paga bo koriente ku bo awa. Pues e kaminda ei a bira asina drùk, bo ta wak kuantu lugá mi a menshoná ariba e ruta ei no. E ta bisa, e ta un indikashon ku e habitantenan ta preokupá pasobra e tráfiko ta i tin mucha ta kana tambe no pa bai skol no. Klaro. O dilanti EPB tin verkeersplateau. Awel, nan ke Pero pa nan ke pa pone den Kaya Frère Alexius tambe pasobra tin korementu duru i banda. I e siudadano ta hasi un petishon. Den e kaso ke awor bo ta hasié na ministro René Herdé. E ta ministro di infrastruktura bou kual DOW ta resortá. Atenshon na, ta kue nos amiga bini di Hulanda ei? Bira chief of staff. Indra? No, di René Herdé. El a bin ki tempu di, el a bin di Hulanda. Mi ta traha na AIB. Ta traha ku Michelle Winklaar tempu ya. Ta kòrda e nòmber, pero e esa ta ken ta. Mi nòm, mi ta bai kai riba e nòmber djis, pero atenshon paso e siudadanonan di Kaya Frère Alexius mester atenshon di e Ministerio di Infrastruktura. Mi ta biba den Kaya Frère Alexius, anto nos petishon ta eigenlijk si nan por a pone verkeersplateau den nos kaya pasobra nos tin hopi problema ku korementu duro den e kaya aki. I pa ser eksakto, aña 22 nos a entrega un karta na DOW pa nan pone verkeersplateau. Anto manda un karta tambe tempu pa Prome Minister, e tempu ei tambe ku ta señora Wever, pero nos no a haña niun kontesta riba esei. M'a bai dos biaha despues e kanan i nan a bisa mi ku, prome nan a bisa mi nan ta bai yama mi, di dos biaha nan a bisa mi ku nan no ta nos no ta den e presupuesto. En todo kaso e nos a manda un karta un biaha mas dia shete di juli di aña aki, anto m'a kana tur e kamindanan atrobe pa wak ken por yuda nos ku e verkeersplateau, pero nos no ta hañando niun feedback di niun hende. Ultimo m'a papia m'a busca plan de logistica cu mi na Savaneta, nan no a contesta mi. M'a papia cu polis di bario, anto polis di bario bisa mi nan ta bay find out, nan a bolbe bisa polis di bario cu nos no ta cay den presupuesto. Mientras tanto nos a perde hopi di nos mascotanan cu auto a trapa. Den mi cura di cas mi tin un auto cu un meneer cu inicial JDH a kibra aki dan dilanti caya y e no a para responsabel. Y pa colmo de los colmos, si bo wak e bandanan tin un verkeers, un kruispunt, anto mi no sa cua di e departamentonan sabí a pone, a prome e kruispunt ei tabata un kruispunt di verkeer van rechts hei voorrang, awor nan a nan a hacié un cruzada di preferencia, ke men awor e autonan no ta ni slow mas e cruzada, ta bai nan ta bai cune. Anto nos ta pidi e peticion pa esunnan en ke esunnan cu ta concerni cu esaki, por fabor pone verkeerplateau pa nos. Wel, p'e aña bintidos nos a pone. Por ehempel, korementu outo duru dia dia anochi. Aki banda tin skol, muchanan ta pasa, tin hende grandinan ku ta krusa krusa pa e kuminda otro tambe. Nos ta skibi tur eseinan ku e korementu duru henter dia, anto e ta peligroso pa nos. Esei nos a skibi. E karta m'a manda dia shete di juli m'a mand'é pa e señor direktor suplente, señor Gomez, pero mi no haña feedback di dje ainda. Pero ya, despues nan a bisa ku tin un surplus, pero surplus mi ta wak ei un kaminda ainda. Wel Speed, el a manda e karta na juli, ke men ban konta, augustus, september, oktober. No, esei ta un follow up. Tres luna ainda señor Gomes Dewey no tin ni e desensia di manda un karta bek bisa, Señor, bo karta a yega na Meneer den bon Lezier. orde. Meneer Lezier, bo karta a yega den bon ordo y lo mi contesta bo dia mi hay un chance. Pero por lo menos e meneer, e ciudadano sa cu bo a ricibi su carta. Esey ta decencia. Bo ta manda un carta bek, bisa, Mi a ricibi bo carta, e, e, e number di bo caso ta tanto, e ta bay den e, mi ta imagina cu debe ta haya mil carta of shen carta. Anto bo karta ta bai den e proseso. Bon, despues di tres luna mi ta kere, bo mester wak e shen karta nan. Pero bon ta manda karta bek. Sendo servisio si, meneer Gomez. Kora bon bo ta den ta para pa bira direktor, no? Bo tin ku skor, pasobra si no, bo mes sa, gobièrnu a kambia, no? I. Si bo no skor, nan ta hinka bo autogol. Aha. Ke men. Ke men ta bo chèns pa skor. I e meneer Lezier, e gobièrnu a kambia tambe. Lo ta bon pa bo manda un karta awor pa Esther Willems. Esei ta e nòmber ku mi por a haña. Mand'é pa Esther Willems. Ku ta sekretaria i ta follow up pa René Herdé. E ta e man drechi di ministro René Herdé ku ta ministro di infrastruktura. Ku tampoko no por bai manehá shen karta. Ke men bo mand'é pa Esther mi amigu, bo di un bon chèns. Ku Esther ta mand'é ori pa meneer Gomes. Pasobra e karta di bo Gomes no ta kontestá, pero e karta di Esther si e tin ku kontestá. Anto e ta bisa tende e bisiñanan aki di. Paradijs. Kaya Frère Alexis. Kaya Frère Alexis ta pidi un I nan tin verkeersplateau. un, nan tin un motibu pa pidié. Claro, un motibu. Ba tur accident. Dòna di bèrda motibu bibi nan. Dòna Ora dale tambe. hòmber su auto kibra, ni un, e ni papel ni di nada, en por, Ta bo ta mata komand'é. E ta kachónan, un no. pensionado mi amigu Lezier ta. Claro. I by the way, meneer Lezier, mi ta bisa ku bo dia naki pasobra mi ta bebe un bishita pa un bon spetada. Biaha pasá mi a bin kome i mi no a laga nada atras. Ke men, a biaha aki, e, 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 e biaha aki, e afsprak ta ku ami tin, mi ta bai bin e karni, Pa nos traha un speta, bon spetada. Sa ku portugues to? Sí. E señora portugues a siñ'é traha spetada. Hoy bon. Sí, e señora portugues a siñ'é traha. Anto e e ora ei nos tin ku pasa e nan serka dje pa nos koba. Anto nos a invitá Manuel da Silva tambe. Pasobra dia mi a bai Manuel da Silva tambe ta tei. Ta tei? Sí. E spetada ku riu zout, no? Kon por laga, laga mi splika bo kon e ta. Kon e ta un koba ta pone. Mi mama a siña mi i asina mi trahe. Mi ta Pero no kohe, te ka mi ta kohe konofló. Pero no ta e karni ku bo ta traha sòpi kuné ta? No, mi mester puso un karni bon si. Ami ta gust'é ku un tiki vèt riba dje tambe. Bo ta buska bo konofló, bo ta kòrt'é chikitu, bo ta koi laurel i salu. Ku bo ta bisa ei. Anto bo ta hinke huntu, anto bo ta pone un saki plastic. Anto bo ta, ami ta, pa mi, pa mi skohe flor, mi ta dale, dale ku martiu, asina ki martiu, un martiu ni. Anto laga e saka su juice, laga nan brua den otro. Esei bo ta pone riba e karni. Anto bo ta pone hasa, brother, bo ta dale ko'i no. Ta manera ta na Madeira bo ta, ruman. Abo bai Madeira? Sí. Bo ta kòrda bo ta namorá di mi prima? Bo ta tin hopi primo na Madeira ya. Ta namorá di mi prima. Bo komprendé? Abo bo ta keda ketu. Pero anyway, bo ta kòrda bo drumi den balkon pasobra ta kalor? Komo laga? Esei si bo ta kòrda? Komo laga? Bo ta kòrda sai korchon pone pafó? Paso e airco den e hotel no ta traha. No, no, e no Mi ta ta na frio. Madeira. Mi ta den kamer ku un portugues. Mi ta bisa Speed, yama front desk, bisa nan manda un maintenance of bo sa, laga nan bin yuda e airco ta calor, calor. E ke men e bo papia portugues. No, ta ki verdad. tipo? Ama ami, ey, tene aki. Abo bo bisa koe. Bo ta Bo bisa puntra bo no papia Mike de portugues. Mesa, puntra Andy Lee, puntra Ben Andin Sive- Baker. Tur hende. No, puntra, no. Ta, a, amo bea ku nan na Brasil, ora nan Ah, papia ku tempo, ya. Petrobras. Pa bo komundé, pa, A ver, nan después testigo, pasinha. Paso nan na Madeira testigo. bo por a papia, pa keda sho, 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 na minda cherco tampoco. Ma bai. Mester a hala matras, me pone den, den e, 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 e balcon. Balcon. Benny si Pero ven que man- me mainta na landa na mira un bulto. Un bulto, ah, Dos bo tambe. bulto. Na kere ku dos bayena yega tera na, na, na Madeira. Na Pero, Madeira. By the way, na bisa bo algo, no? Na, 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 eh, tur, tur hotel, la bisa, tur hotel na Europa, den zomer, nan airco ta traha. Na, nan ta traha, pero nan ta dispone ko pa supla fresco. A mama ke mi na, Hulanda na, tambe, na fresco. Spanje, na Madrid, mi ke, no, Italia. Na tin airco? E ta na 23, mi ke sa, parece ke ta un ley. E ley di gobierno, e airco mester 22 o 23. A nos na Aruba nos ta bombe, bani 16. 16, 17. E nan ta pone, pafó ta mas fresco den kamber. Ora bai den auto, ke taxista di ku mi no, e ta un ley, bo no por pone paso pa pa kuenta di medio ambiente, mi esta baina, otro den calor aki nan. Imagina bo, pero asina kos ta bai shownan e i Pa bo sa Aruba Europa. Ke men meneer Lezzie, mi ta bisa ke bo dia nan aki pa mi pa nos hasi un follow up ariba e verkeersplateau i ariba un spetada ku tambe i mi ta dese Patrick tambe i Manuel da Silva prepara bo pasobra bo tei tambe. Laga nos bay continua pasobra. Ayera tin scorement di gol. Ayera wega di futbol na na New Jersey, Colombia contra contra Canada. Na Corsou e wega ta no? Corsou, Gion a canta ora cu Corsou a topa cu Trinidad. Y na Aruba politiconan a bay scop bala anto ken bo ta kere a score e gol? Na un dia hopi culminante di un hopi preparacion pa nos a renoba un proyecto prestigioso den nos bario di Madiki. Mi kier a haci un bon bini na tur e parlamentarionan, e ministernan, nos nos grupo di FCCA, pero muy en special tur e futbolistanan di Madiki y tambe e nos habitantenan cu ta biba den e bario aki. Pa nos FCCA e ta hopi importante pa nos ta traha pa e barionan y tambe trece manera pa hende por recrea. Recrea ta algo hopi importante y sano pa nos hobennan, pa nos por hiba nan na e next level, pa nan por siña hunga union y siña traha hunto cu otro. E voetbalveld aki ta existi caba di 2013, ta di hopi tempo caba nos a pone e prome stenchi pa pa wak caba con importante ta pa FCCA e recreacion den e barionan. Pero tambe di tempo pa tempo nos tin cu dune un renobacion y nos a tuma tur e advisenan y e verzoekennan cu nos a haya di nos clientenan kico falta. Pa nos a incorpora nan, dus nos a renob'é totalmente, kemen di patras padilanti, na banda, ariba, pero awe asina mes un futbolista ta acerca mi awe nochi ainda pa si por fabor cu nos por evalua pa pone un net ariba, paso e balanan ta sali. Anto e ta drenta e e bisiñanan y bisiñanan tin biaha por rabia un tiki of tin cachó ta come e balanan. Dus asina nos ta constante bezig pa mehora e barionan y pero nos ta tene si na cuenta. Un bon bini y danki sigur na FCCA pa ta e trekker di e proyecto aki. Un bario no tin bida si no tin recreacion. Paso esaki ta loke cu ta trece nos hendenan hunto. Esaki ta loke ku ta krea oportunidatnan pa nos muchanan i nos hóbennan por ta no solamente den un forma deportivo pero rekreashonal ta desaroyá nan mes komo personanan, komo mihó siudadanonan pa nos pais. Mi ta kere awe hopi bunita i elokuentemente ya kaba di parti FCCA a kompartí e pensamentu ku en bèrdat komo gobièrnu nos ta karga konhunto. Paso mi ta wak Prome Minister sinta aki nan, colega Cecilia y mi mes persona nos tin lunas trahando ya caba riba preparacion di con nos ta bay inverti den nos comunidad. Nos a menciona un rato pasa cu esakinan ta inversionnan ta tuma luga mas di diesun aña pasa, diesdos aña pasa y awe ta conoce un renovacion. Ki mishi nos lubida riba mantene locual cu ta necesario y indispensabel den e desaroyo di nos comunidad. Y esey ta locual cu ta lidera cada pensamento na e momento aki tambe y decisionnan cu nos ta tuma den gobierno pasobra Aruba ta bay conoce caranan nobo di renovacion den tur sentido, den tur bario deportivamente, culturalmente y sigur esaki no ta algo cu un minister so por haci. Ta solamente cu un bon cooperacion, pero tambe cu otro stakeholdersnan, manera awe FCCA. Hunto nos mester uni y hunto nos mester realisa cu colectivamente nos ta carga e responsabilidad p'e desaroyo dje pais aki. Hunto cu e muchanan di Madiki, pero tambe cu muchanan di Bushiri, cu mi a comprende djis aki lo forma parti di inauguracion oficial di e cancha deportivo Ovio Orman aki. Tabata na aña 2005 ku nos ta para kinan forma parti di un momento sumamente importante den un rancha di kanchanan deportivo ku nos a pone e tempu ei di yerba tur rònt di Aruba. Hopi bario a konosé e desaroyo ei di kanchanan deportivo ku nos a desaroyá, hopi klupnan a konosé e desaroyo ei i tabata tin un pauze chikito durante un par di aña, pero awe huntu ku FCA nos ta bek kinanan pa duna Madiki i tur e otro barionan e kanchanan i e rekreashon ku nan meresé. Esei ta grasias tambe na koperashon di FCCA i mi kier pidi un fuerte aplouso tambe pa e koperashon ku FCCA. Amigonan, awenochi nos tin un anunsio importante pa hasi, pasobra huntu ku e kancha deportivo aki ku nos ta renová awenochi i nos ta entregá bèk na e pueblo di Madiki i na e muchanan di Madiki i henter e bario, nos tin e anunsio ku e programa di renovashon di barionan na e momentonan aki ta bai konosé un racha intensivo di un desaroyo tras di otro. Nos a sinta durante e ultimo lunanan largo ku FCCA. Nos a repasá e barionan ku mas ta den nesesidat, pasobra no tin un kos mas grandi ku nos por ofresé nos pueblo ku ta traha duru. Tin personanan ku ta yega kas ocho or, nuebe or di anochi despues di un dia di labor pisá i hopi bes nan ta yega na kasnan ku no tin e nesesidatnan básiko ku nos kier pa nan tin. Ta Prome Ministro Mike Eman hunto cu Gelin Cruz y señora Wever, director di Fundacion Cas pa Comunidad Arubano, FCCA, relaciona cu renovacion di e cancha deportivo. Señora Wever ta bisa cada pasa un tempo nos ta renoba, di 2013 pa 25. Ta 12 aña pasa, señora Wever. Ta ora, verdad? No? Casualidad, e gobierno anterior bin con Y manera e gran tradicion Rubiano, ora e siguiente gobierno bin, e ta haci nada cune, paso ta di gobierno anterior. Mester a warda 12 aña pa e mesun gobierno regresa pa por renoba e cancha deportivo pa e bario di Madiki. Un peticion ta bay na e bario si, cuida boso cancha, ta di boso e ta. Paso FCCA por renob'é, por drech'é, pero si boso no ta bay kibr'é, anto ahorita tanto bal. Nan dweile met de kraan open. Ke nos a spera ke bario tambe duna di bo banda, kuid'é, no laga niun hende kibr'é, ta di boso bario ta defend'é. Boso mira un hende ta hasi ko, atend'é di bia. Paso ta pa bosnan yunan, pa bosnan habitantenan por disfrutá di dje. A bira entretanto un or mas 53 minuut. Mi ke informa bo ku siman pasá Auténtiko a kuminsá ku su Restaurant Week for e dia 11 di òktober pa 18 di òktober i esaki ta tuma lugá tur e dianan aki den sentro di Oranjestad. Ya, nos a cuminsa si a caba siman pasa eigenlijk cu nos Restaurant Week, dus tin diferente componente di e evento. Tambe nos tin Bucket List Experiences cu ta diferente momentonan di culinario cu ta unico pa hende por bishita. Anto tambe nos lo ta culmina e siman cu nos Pavilion, dus esaki ta kico ta pasa dia diesocho cu diesnuebe di october. Esaki si a sell out caba, dus Esaki ta un tiki di e elementonan ku bo ta wak eigenlijk den e siman di selebrashon kinan. Esaki ta e di dos edishon di Auténtiko, dus el a bai hopi bon aña pasá, nos a sell out aña pasá tambe i ya nos ta bèk riba kaña di Wilhelmina i selebrando nos ya nos produkto kulinario na Aruba. Mi ta invitá tur hende ku ta interesá, mi ta hopi kontento di bisa ku bo sa na Aruba nos tin produkto hopi bon kulinario, dus tin diferente sabornan ku nos por purba, saboriá, disfrutá riba e kaminda di Wilhelmina. Ya e ta sold out, pero nos ta bai tin diferente kosnan pasando si bo a logra di haya bo ticket pa e wikènt kinan. Nos lo tin nos Pavilion Experiences ku ta diferente oportunidat ku bo tin pa tuma lèsnan den ya. di bebida, tambe di kuminda, ku talentonan internashonal i talentonan lokal tambe. Anto nan lo ta pasando riba Wilhelminastraat tambe huntu ku tur e vendorsnan ku lo t'ei. Nos tin mas ku kuarenta vendors e aña akinan ku lo ta parti di e evento tambe. I ya, ku nos bucket listnan tambe, mi ta bai menshoná nan, nan ta pasando djabièrnè awor ku ta bin. Nos tin dos, un na Lima i un na Sint Regis. Esun di Saint Regis ta pasando na Escama Restaurant y ainda tin par di tickets pa esey ainda. Dus mi ta invita pueblo henter pa bin disfruta di Autentico hunto cu nos y ya, enjoy it. Nos awor aki nos ta den Restaurant Week di Autentico. Nos tin Restaurant Week pasando na 25 participan restaurantnan participante. Mi ke menciona un par. Boso por pasa te ku djabièrnè i disfrutá di un menu speshal na un preis fiho. Bo tin Wine and Dine restaurantsnan ku ta partisipando ku nos. Nos ta hopi kontento ku nan ta formando parti di esaki. Tambe nos tin par di otro restaurantnan adishonal ku ta BLT Steak. Nos tin Casa Nona. Nos tin Bucatini cu ta join nos, nos tin Kaya House, tambe nos tin The Birdie at Tierra del Sol, nos tin Escama, Cucina Italiana y tambe nos tin Aruba Experience, aki ta djis un par cu ta participando den Restaurant Week. Bo por haya sa na menu si bo bay riba nos website autenticofestival dot com. Of si bo download My Aruba app bo por haya tambe e restaurant aki riba nan. Awor nos a menciona cu nos ta sold out caba pa cu e weekend, however si bo bay na un un restaurant cu ta participando den e restaurant week bo por scan un QR code y bo por participa pa gana dos ticket pa djadomingo awo na The Pavilion y esaki ta bin cu dos tickets extra pa bo participa den un klas culinario cu un chef internacional. So e siman ta pas dus na e The Pavilion ta pasando di ta cuminsando di seis or te cu diesunor di anochi e weekend di diesocho y diesnuebe di october. Mi tambe kier menciona pa download My Aruba app como bo guia den e den Authentico Aruba Culinary Festival su siman. E app ta bay ta bo guia, e ta bay tin e mapa di The Pavilion, e tin tur e restaurantnan di Restaurant Week den dje. Download e app pa bo ta bon informá. Ya bo sa, ambiente total ta loke ta bay tin cu e ambiente culinario. Ya bo sa ta un éxito, no? Sí, así como ta uitverkocht dan. Full, full, brother. Nan ta preparando, cu ta basha nech be. Nan ta blokea Wilhelmina straat full bien abao nan. Tremendo, bon preparacion. Pero, ora bo cushna y come bon, manera e dia aki, Bo mester kushiná ku e aros Emociones, Emosuns. Sí, sí, sí! E aros ku mas di seis dékada di eksperiencia ariba mesa pa bo saboriá na man di tur esnan na kas komo tambe esnan ku tin un bon restaurant. Pasa buska bo aros, kumpra bo aros Emociones pa asina bo tambe sabori'é i Konfiansa, e no ta simplemente un aros, e ta konfiansa. E desishon inteligente pa bo kas i pa bo empresa. Bo por tuma kontakto ku nan. Saboriá e aros aki for di Brazil, mas ku 60 aña di eksistensia. I awor den bon supermerkado i restauranten chines bo ta haya e aros aki ku emoshon den kada grano, konfiansa ku bo por saboriá. Kada grano ta un promesa, kalidat ku ta transformá plato i ekselensia ku bo por sinti. E preis pa sako di 25 kilo ta 69 75, seis sako di 5 kilo ku ta 30 kilo ta 74 dies. Bo ke sa mas di aros? Bo kier e aros pa bo bende of pa bo bar, pa bo restaurant, pa bo bende ku bo klientenan? Awel tuma kontakto ku 745 02 41, 747 53 60. Esei ta e number di telefon pa bo haya bo aros Emoções. Yama libremente. Tambe Aruba mi kier acorda bo ariba e awa Dana Mineral Water. Si, Dana Mineral Water ta un awa cu ta bin for di un cero Colombiano na mas cu 1500 meter di altitud. Dana Mineral Water ta e awa perfecto pa consumidonan cu ta consciente di nan salud, deportista, hende di edad y tur hende cu ta cuida nan curpa parti paden. Ku ku mineralnan abou liber di kímikonan i naturalmente riku den kalsio, magnesio i silisio. E awa tin un pH ideal pa un i tur. Dana ta eskohe ideal pa esnan ku ta buska un hidratashon mas puru, libiano i saludabel. Nos lema ta, No ta tur ta bebe awa. Nos tur ta bebe awa. Nos tur ta bebe awa, pero solamente algun ta bebe ku sabiduria. Tuma kontakto ku nan na 745 0241, 747 5360. Oferta limitá awor aki pa e kahanan di awa ku bo por haña na Balashi 63 A, 1440 pa un kaha di awa di 24 bòter. Ta sali bo komo 60 sènt pa bòter. Probechá kumpra bo awa Dana ku ta un awa saludabel pa bo. PKF kier a bisa bo ku no perde kabes ora bo tin problema ku bo asuntunan di impuesto. Laga nos ku ta profeshonal yuda bo, guia bo i handle e konan nechi nechi pa bo ku asta despues bo ta haya plaka bek di impuesto. P'esei, buskando ayuda pa bo finansas, en buska di un eksperto pa handle bo impuestonan i finansas no ta problema. Asta nos ta yuda bo bo tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi bou guia di ekspertonan di finansas. 280 09 90 280 09 90 ta e number di telefon pa bo tuma kontakto ku nan. Nan ta hasi audit i hopi kos mas. Aruba tambe mi kier akorda bo ariba Figo, pizza i pasta ta keda Na Dakota, banda di Ritz na Dakota. Pegá einan bo ta haya e pastanan ku bo tin gana di saboriá. Nan tin nan pa bo i bin kome dushi e pizanan tambe artesanal ku nan tin pa bo na Figo Pizza i Pasta ku ta keda na Dakota. Awe por ehèmpel nan tin pa bo e kumindanan sabroso tambe i awe djaranson nan tin nan special bo por pasa libremente serka nan. Bo ta haya e lunch di 18 florin na Figo. Drop in un rato, nos ta warda bo. Tambe, Terras Bar and Café ta yena ku ambiente for di sinkor ora ku nan habri ku dushi kuminda, pero no solamente kuminda, na Terras Bar and Café bo por saborea un drink, dal un drink i disfruta di e musika ku nan tin einan. Meskos, Urataka Center t'ei ku su wings, ku su pizza, pasa un rato, bebe algo, kaminda turista i lokalnan ta topa Diariamente, Urataka Center habri te ku oranan di anochi. Pasa kome bo pizza, bebe refresco, saboreá i disfrutá di ambiente dushi ku nan tin aya na Urataka Center. Nos ta warda di ariba bo. Roman Vrolijk ta kòrda bo ku si bo tin problema ku bo airco di outo, nos ta e dòkternan pa drecha bo airco di outo. 741 2831, 741 2831. Ta e number di telefon di R. Vrolijk Enterprises NV Fast Quality Service. E brother aki ta desha bo erki auto hunto cu su team. Dret bo ta bo ta traha un afspraak. Trece bo auto mainta, atardi bo ta haya bo auto cu su airco ta traha bon bon. P'esey mes ami ta recomenda bo, mi ta recomenda bo bay cerca nan. Celltronics, abo ta buscando celularnan Samsung of iPhone? Nos tin tur modelo. Tambe nos tin e kaftan, nos ta drecha celular, nos tin tambe smart TV di 32 te ku 65 inch, nos ta bende autonan eléctrico pa e muchanan por hunga. Nos ta bende bo Bluetooth speaker, frigidaire, freezer, full automatic, semi automatic, wash machine pa bo laba bo paña. Ya ora bo no mester bai laundry gasta placa, bo ta spar bo cen cu un wash machine nobo nobo, ya. Tambe microwave, air fryer, tur esey nos tin pa bo aya na Celtronics cu ta warda ariba bo. Y awe nos ta djesinco, no Pascal? Awel, te cu djeshete bo pasa na Gloria, anto come dushi, Anto bo ta tira e dou, anto ora e kai, ora e kai, e dou ta kai na seis, e mesa ta kome fri. Pero e ta di djaluna pa djabierna, di tres or pa seis or. Probecha. Meskos mi kier a bisa bo tambe ku bo bin pasa na na PF Chang pasobra nan tin e Lucky Eight tambe ku su happy hour, tur esei tin. E ta di e ta di tres pa seis tambe. Bo ta cocktails y hopi cos mas na prijs special na PF Chang. Oxy Plus tin un campaña cu bo por gana breakfast for two y ta na Botica Santa Ana. Bo tin cu cumpr'e. Corda tambe ariba Bet Tambali. Bet Tambali cu tin e rice table pa e comunidad di Aruba den full luna di october cu 30 dollar bo ta come full un rice table. Habri di diesdos or pa nuebe or y mei. Bo ta reservá tambe si bo ke, dos ochenta sero kuater kuarenta. Bo ta bai riba www punt bentambali restaurant punt com i kla bo ta. Akoya Resort Villas and Spa tambe ta ei komo e kas pa tur rubiano ku kier pasa un dushi fakansi na Kòrsou. Bai ku e muchanan, bo por hür un kas i den ku pool privá, bo por hür e kambernan tambe ku nan tin komo hotèl i bo ta disfrutá di momentonan dushi ei den mes. Einan mes tin ku ei kome, einan mes tin ku ei bebe, einan bo ta pasa ratu dushi, tur hende ta pasa dushi, hunga den pool etsetera i disfrutá di un dushi ratu kedando fakansi rilèks aya na Kòrsou na Akoya. Dòkter Peter van der Linden ta kla pa hasi e milagro ku tantu bo tabata spera riba dje. Si bo ke hasi un liposuction, un tummy tuck, drecha bo orea tambe ku tin un buraku di piercing, nanishi, kachete dòbel bo ke drech'é, hisa bo pecho, hasié mas grandi, tummy tuck, liposuction, tur esei Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo i bo por paga poko a poko, no? Bo ta hasi un layaway plan. Ora bo ta kla, nos ta opera bo. Traha un konsulta awe na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe. Aro Parking ta yama bo bon bini den playa. Paga un kaminda i para tur kaminda. Paga den Wilhelminastraat na e luga, na e mashin, i bo por para tur kaminda den playa. Tur kaminda den playa. Bo ta paga tres ora, e number, of dos ora of un ora, depende kuantu tempu bo mester pa hasi bo respondinan. I ora bo paga, tur kaminda bo por para. Esei ta e servisio nobo ku Aruparking a duna e komunidat di Aruba. I Primito Pest Control ta e raton matadó. Si abo tin problema ku kakalaka, frominga, raton, djaka, awel e ora mi kere akorda bo pa bo pasa na Primito Pest Control ku ta e raton matadó. E ta keda pariba di Najikoff Subway na Dakota i nan tin tur loke abo mester pa hasi I kaba ku insektonan ku ta un molèster pa bo. Bai bishitá nan, nan ta warda bo n'e momentunan aki na na Primito Pest Control. I si bo mester un konseho, nan ta duna bo e konseho tambe. Aruba Bank kier rekordá bo ku si bo nòmber ta kuminsá ku F, G, H, I, J, K, awèl, bo por buska bo karchi entre te ku dia diesshete di òktober na Pick Up Center na APB Hato di nuebe or di mainta pa sinkor di atardi. Asina ta nos ta warda ariba bo. The movies, bai wak bo pelicula awe. Bai mira bo pelicula pasobra nan tin peliculanan nobo na The Movies na Gloria, The Black Phone 2, Good Fortune, The Sinterklaas Droom van Daan. Ey, esei ta bon pelicula bo bai wak si. I tambe F1 cu ta riba diesnuebe di october, djadumingo awor pa tres or. Mira careda. Tur esei ta na The Movies aya na Gloria cu ta warda ariba bo. Y campeon cu tey cu su pisca, su pargo, nan tin pa bo picuda, brazi, filet di pisca, dorao, pargo y tambe pisca cora di plato. Bay campeon busca bo pisca paso y nan ta warda ariba bo. Y segun mi nan tin tuna tambe. Shownan na Corsou, Aruba a bari den premio. Aruba a bari den premio y nos amigo Alberto Klaber tabata tei huntu ku un tim pa asina e muchanan topa ku esnan di. Kòrsou i tambe topa ku esnan di Suriname. Awèl, Aruba a bari den premio den diferente kategoria. Bai ku e premionan máksimo den diferente kategoria den loke tabata e kompetensia di TK Five, TK Five Taekwondo aya na nos hermana isla Kòrsou. Tribunanan, gritonan tabata kai na momento ku e peleanan tabata tuma lugar i un rèfri internashonal, un rèfri djafó ku ya kaba a representá a para rèfri na tres diferente olimpiada, e ta di Venezuela, e tabata presente einan komo rèfri pa e okashon speshal aki. Anto mi kier a felisitá nos muchanan di Aruba ku a hasi un tremendo papel. Esaki ta muchanan nobo ku ta kresiendo den taekwondo, pasobra generashon nobo den taekwondo gusta den deporte, mayornan ta tambe ta zòrg pa nan yunan hasi e deporte. Nan a bai representá Aruba na Kòrsou i nan a bai ku kantidat di premio komo ganador absoluto. I e momento ei ku nos tabata tambe hasiendo transmishon, nos tabata live for di nan tambe, ami ku Gleison Mateus, nos tabata einan, un tremendo, a kai un pal di awa tambe masha pisá mes, nos tabata tei, nos a hasi kobertura, nos a bai live un rato asta, i na final organisadornan a wak ku mi tei, nan a yama mi dilanti pa ami hasi e entrega di tur e medayanan i tambe hasi entrega di e trofeonan na e momento. Tabata un momento hopi speshal i mi ta kontento, mi a felisitá tur e muchanan aki pa e e e e nan ta nan ta hopi motivá tur, tantu Surinam, Kòrsou i Aruba pa loke ta e deporte aki. Tur ora bo por gana, pero Aruba hasi un bon papel, Aruba bai ku mayoria di e premionan aki. Adelante! Awe Taekwondo Team Aruba a representa Aruba na Kòrsou. Nos tin muchanan di Chaco Taekwondo Academie, nos tin muchanan di Bra Taekwondo Stichting y si. Esaki ta un team di Taekwondo Aruba a bin Kòrsou, kon a bai ku bos ta? Bos a bari den premio. Si, semper e ta un reto pa nos pa bringa kontra Kòrsou, pasobra Kòrsou semper ta bon prepará. Surinam ta un pais ku bo no por konfia Surinam, pasobra nan tin kono den nan bou nan brasa skondí ku nan ta saka nan arma sekreto. I pasei e promé pelea kontra Aruba ku Surinam, nan a start op e muchanan asina i despues kontra Kòrsou nan a pone por ehempel e muchanan ku ta nobo awoki den teken sinku ta Tamara Erasmo ku ta muchu mei, bo tin Rishon Nicholson tambe ta nobo, nan ta nan promé teken sinku, pasobra e otronan ta birando grandi, dus nan ta sali bai den kadet. Dus awe awe nos a tin un kadet di dos en bes di sinku. Bo kon pensa ta kono ku Kòrsou a pidi ultimamente, anto ora bo ta wak ken por bai ken no por bai, anto ora bo ta forma un teken sinku di dos. Kiko resultado ku ta bisa bosnan ku ta pusha ku alma i kuerpo pa e muchanan hasi deporte aki? Bon, bo ta wak e fruto den den termino largo, no? Nan ta kuminsá for chikito den individual, despues nan ta bai den teka sinku, individual, dus anan mes ta mira e desaroyo di nan kresiendo den taekwondo. Como taekwondo ta krese mundialmente i kada bia tin kambio den regla, awor ki mes tin regla nobo ku ta wòrdu aplementá atrobe i pa bèst di bèst ta bai tin regla nobo, nos ta bai ehekutá e regla nobo den bèst di bèst. Ya, i na Aruba bosnan ta sinti ku interes ta ei si ke hóbennan, kon bosnan ta drentando e muchanan? Bo sa e mundu ta kambiando hopi, ku teknologia ku tin awendia ku hopi mucha ta preferá di bai hunga ku nan iPhone òf iPad en bes di bai tras di un taekwondo asina i kada bia e deporte ta birando karo mundialmente. Mi ta kere tur otro deporte tambe pasobra taekwondo tambe ta birando karo pasobra inschrijf geld so pa un kampionato internashonal ta doshen dòler i esei pa nos ta hopi. Kiko bo spera di e dia diesinku di novèmber? Bon, diesinku di novèmber nos tin ocho pais ku ta bini pa Best of Best i Joshua Wever ku ta e training coach di Taekwondo Team Aruba e ta preparando su 35 mucha ku a wòrdu selektá pa representá Aruba kontra e paisnan internashonal i nos tin sorpresa pa e dia ei pero esei nos ta laga pa e dia ei pero Grandmaster Henk Meij eks kampeon mundial ta bai ta presente. Den Best of the Best y tambe nos tin otro ehecutivonan cu ta bay ta presente den Best of the Best. Nos tin miembro di Patu tambe ta bay ta den Best of the Best. Atami na ruman bo mesa. Mester busca manera di bay gym of cuminsa haci padel of hunga taekwondo pa mi baha peso. So. Bo tin hunga padel. Pero mientras tanto shownan, mientras cu na Corsou ora cu nos a tey cos tabata mustra basta cayente tambe den loke Perem te pem area pem. politico. Y el a sigui sana su caminda te cu e cos a choria mes mes na Corsou cu mi amigo Silvania. Pasobra Pasobra. ripará caba dia dies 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 ta un dia nacional, ta tin evento na parlamento, desfile, etc. Y e tabata un no show. E no a parece. Um, aparentemente e asunto ku a bai viral, e diskushon ku ta tin ku direktor di Ontvanger di Kòrsou. Meneer Trona. Meneer Trona ku a bis'é ku e ta korupto i e tin prueba den su lachi, den su lèsenar, e tin prueba ku ta ku por persiguí e minister di Finansa. E ministro a bisa ku e Trona ta korupto, un bai bin di ken ta mas korupto ku otro, ken ta na promé lugá, ken ta na di dos lugá, pero na final e ta un asunto serio. Kaminda un direktor di di ontvanger belasting ta akusá su ministro di finansa di ta korupto òf di ta meti den korupshon. E ora tin ku walk su talk. I aparentemente nan a bis'é no bai papia ku ei, bo tin ku bai Ministerio Públiko. Entre aunke el a pidi pa e vrijwaring pa nan no persiguié pasobra el a bisa e bèrdat. Mi no ta komo di kon bo ta papia bèrdat nan por persiguí bo, pero e ke men pa polítikamente bo mester bia bo por gana e parti penal pèrdè e parti sivil òf e parti polítiko. I nos a ripara dje di e hòmber bin nada públiko mas, e ta e polítiko ku mas voto den Karibe Hulandes, 19 mil voto mas ku su lider ku ta tin 11, 12 mil. Pa pone den perspectiva, Evelyn Wever-Croes ta vote getter di Aruba cu 6 mil y pico voto. Ke men, e ta hopi mas voto cu nos Aruba y Kòrsou, of cu Boneiru. Dus Kòrsou, pero normalmente politico na Kòrsou no haña 9 mil voto. Ke men ta un novum den historia politico di Kòrsou. Ke men esaki ta un fenomeno. Pero, mi no sa si e meneer Trona a entrega un keho y el a bira sospechoso. Pero su partido MFK. Con lihe bo ta bira sospechoso? Ah, na Aruba la bira, na Aruba nan si Mike de Meza den 5 minuut. E discusion ta cu la di repente e homber cu na coge un clash y e di cu el a bisa e cos ey, mi sa cuanto tempo e tin e documento ey guarda cu el a tarda pa sake. Ora cu e momento bin discusion e cos El a ta bin draai afo. rond segun meneer Silvania, e cos ta draai rond cu konan ke ke pa kana i ku no ta kana pa loke ta kobramentu di impuesto pa asina por logra indekseer òf duna un oumento na e penshonadonan na Kòrsou. Esei ta loke e a usa den su defensa. Defensa. Awor meneer Trone tambe a sali ku un relato sin miedu, un relato kompleto tambe tresiendo su banda di medaya di no, un ta pasobra mi no ta politiko, mi tin ku keda keto, anto laga nan pinta mi preto. Anto e ta bai. Pero anyhow, mi no sa ken tin rason, ken no, ken si, ken no. Pero con tal si cu a pasa un con na Corsou un rato pasa, cu a pone cu nos amigo Silvania a baha trapi di gobernador El a na subié promé. Forti, el a subié promé. El a subié den silencio, en bista prensa ke t'ei, pero nos coleganan di Corsou a sa ke t'ei. Nan, so awe mainta caba, e den prensa na Corsou, e ko a cuminsa hole. Ku a kuminsá hole, nan a bai puntra Pik Pisas. Awe mainta, m'a mira un live ku minister president, pero Pik Pisas no a kontestá nada. El a bisa, Bo sa, e koki ta wòrdu atendí den seno di partido MFK i e ta lider, pero tin un direktiva i e no por papia su mes dilanti, e ta duna espasio na direktiva. El a kontestá, el a kontestá algo sin bisa nada. Na Aruba tambe nos polítikonan ta kampion den esei. Diplomátikamente el a duna un kontesta ku. Kontesta sin kontenido. Anto el a referí nan bek bai na bai papia ku MFK, pa ta e ta MFK. E momento en ker a bisa ku su kolega ta na kandela, ke men djaori di mainta nuebe bor pa awo, Silvania a yega den un outo sivil, no den su outo di dienst ku polis, el a bin den un outo sivil, el a subi trapi bai seka su ekselencia gobernador, i ora el a baha el a anunsiá ku el a kabi entregá su retiro i un miembro di parlamento di MFK tambe a entregá su retiro i ora e ta bai bira parlamentario. Ke ta hasi e moveshon ei, dus e ta kita fe minister bai Staten, mi ta asumí ke ta sinti ku su kaya ta hòt i ku lo por tin un investigashon, pasobra meskos ku na Aruba, na Kòrsou tambe bo por ta sospechoso i parlamentario, pero bo no por ta minister. I mi no sa si ta sospechoso ainda. Pero el a tuma un desishon si awe. El a tuma un desishon ku e no ke konta di kiko ta e kontenido ku el a hasi e move ei. I en ke papia. En ke papia el a kana bai laga nan tambe. Te aki mi deklarashon i ora nan hasi e pregunta el a kana bai laga nan tambe. El a for mi lesa un statement na modo di bisa. Mi anunsiá, konfirmá ku señor Silvania, e Javier Silvania, e máksimo, e polítiko ku mas voto den Karibe Hulandes, algun minüt pasá a kaba di entregá su retiro na gobernador di Kòrsou i el a anunsiá ku e ta bai drenta parlamento di Kòrsou. Laga nos skucha un rato fresko fresko ku a kaba di pasa bibo un rato pasá na nos isla ruman ku ayera anochi tabata blou blou ta selebrá. Awe politikamente situashon ta pèrèm pèm pèm na Kòrsou. Señor Silvania, nos ta mira bo awe aki, pero e horario cambia. Conta nos kico y con cosa. Bon tardi. Mi a entrega mi retiro como minister na gabinete di gobernador. Na mesun momento mi partido MFK lo saca un comunicado di prensa caminda ta anuncia tambe cu señor Tyrone Boekhoudt tambe a entrega su retiro como parlamentario. I ami lo drenta Parlamento pa forma parti di e frakshon di MFK. Mi ke gradisí e pueblo di Kòrsou pa e sosten ku nan a duna mi i mi ta referí orendanan na e komunikado di prensa ku partido a saka i mi no tin mas komentario. Shona masha danki. Pasa un dushi dia. Roman, ami la kana su tras tene auto. Lo ma kana su tras tene auto. Silvania, bo ta pro, bo ta contento cu bo ta na prensa di Corsou. So si ta prensa di Aruba 24 ora dot com, nos lo a kana sam sam cu bo, stroba bo di kana un tiki, pusha un microfoon bo bo boca. I, i, i si ta Yves Cooper ta tene, lo coba bo. Jesus, lo a manda, eh, ben aki! Ke men, ta falta un Rubiano mane Mariano Heidri nan, pa pusha un microfoon riba bo, insisti pa bo bisa dikon bo tuma bo retiro. Pasobra segun mi ta djabièrnè òf djasabra awor tin un manifestashon pro Silvania. Pro Silvania, esen ku ta sostené. Pero ta laga tur na kaya. Pasobra awe djamars, awe djaranson, el a disidí ku mm ta mane ta mane e sa algu spi. 45 sekònde el a sali papia i el a hala kita sin kontestá un pregunta. E no a kontestá nada. E shownan pasa un felis atardi. Masha danki. El a kana bai tambe. Ke men awoki Kòrsou tin un minister di ménos, e minister ku mas voto na Kòrsou, e polítiko ku mas voto na Kòrsou a entregá su retiro despues di a pega ku e direktor di Ontvanger der Belastingen ku a katalogu'é komo un korupto. Awor si nos i no i na graba nan skondí. I nos na Aruba para di leu, Speed. Dos hende, un ambtenaar ta yama su ministro pa corrupto, e ministro ta yama e ambtenaar pa corrupto, e ambtenaar a keda, e ministro tuma su retiro. Ki mi tin ku komprondé? Kiko nos por komprondé? Pasobra si bo no ta corrupto, pakiko bo a entregá bo retiro? Keda gewoon. Aki na Aruba, e Evelyn ku Mike ta yama otro corrupto henter dia. Nan ta tuma retiro. Politica, oposicion, coalicion, tur ta, aki nan nos hasta Vale Cruz a traha un joke, di defunto Vale Cruz un joke, e bo ta pasa dos burachito ta pasa den parlamento, ta scucha nan grita, e e corrupto, e e narcocomplaciente, narcogaliña, e cinco florin. Anto e guy ta bisa e otro, Hesu nan ta mata otro den, e guy no, ta presencia y ley ta pasa. Na modo di bisa ta asina e politico na Aruba ta cataloga otro. Nan ta pidi retiro, pero na Kòrsou a pidi retiro despues ku Trona bisa bo ta korupto. Ke men. Pero e e parti memei, e kontenido Falta di un ko. di e reyeno di henter e koki ta loke nos sa. Pero mi ke haye fo'i nan. Mi no ke haye fo'i rònt loke hende ta papia. So ora hende kos ta bai rònt, mi ke haye for di e, mi ke haya e e e e reyeno di e problema. E no a papia. E no a bisa. Pero mester tin un kos, òf mi koleganan na Kòrsou mester buska kontakto tambe ku OM si tin un keho entregá i si e ta sospechoso. Pasobra OM tambe mester sa ku koe ora e bisa na Kòrsou anto riba e asuntu aki. Pero esaki ta un situashon un poko fastioso. Pero Paskel, mi kier a bisa bo ku tin hende ta warda bo, no? Sí, mi riba. E tin un amigu di nos ku masha hamber mes. Sí. Ta warda riba nos. I tin tin di nan ta train tambe kiden, manera ta gym di kiden. I semper e tin hamber. Ke men Pero, e. pero laga nos bai continua shownan mañan cu Dios su poder nos tin nos noticiero un biaha mas di Enfoke mañan djaweps awe ta djaranson sunchi pa bosnan esaki ta un sunchi di djaranson dia di tur curason pa bo sa saca pa bo tambe pa bo sa ante ora ey mañan cu Dios su poder nos ta ey un biaha mas cu otro noticiero di Enfoke bai poco poco. Te mañan si Dios ke. Hopi hende ta pegá ku nan desperdicio pasobra nan no tin manera di paga pa bai depositá nan sushi mas. Nan ta tira shushi den mondi ku kos ku no ta bon. Ta pas tur kaminda, bo ta weta yen sushi bentá kanti kaminda. Mi a komprondé ku nan ta bai bin kuné kisas seis be pa siman mes, te asta ful siman. E ta yuda e habitantenan, no? Ora bo tin poko sushi rònt di kas, bo por bin benta nan aki nanan. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba, sigur sigur. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. The Lucky 8 has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our 8 delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. Un anochi di gala, un anochi pa recorre nan historia musical, un anochi den Renaissance Convention Center. Daddy y Tony pa ultimo biaha, hunto den un anochi di gala. Diadomingo 9 di november. Yama reserva pa bo entrada awor aki mes na 568 6854 y asina abo tambe por canta y recorda e tempo di gloria di Daddy y Tony djadomingo 9 di november. Nostalgia Gala Concert, un anochi sin precedente. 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 Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin strès, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.